Asa tahaliangi ma jo na tuatua tu hali baru taboan annon di alaman. Nga? Jadi parmusik nami bahen ma jo musik na hombar tusi asa huboan hami jo omak nami on martonga ni alaman. Asa siap hulahulanta muse on. Tageser ma pakan. Pas do songon. Ha? Na pungu dison i ma pinompar ni natuatua on. Nuaeng pe asa tabuat tua ni gondang tadi. Ndang hubereng hami songon angka boru nami dohot hela nami. Di do roha nami jolo nami ma nian hamuna. Ha? Ndang, sabola son ma tong. Sabola son ma muna. Olo. Ai hita do sonari dison. Hela, boru, bere, dohot pahompu sekalian ma hamu dison. Nah, terus na tampak berengon. Oke. Jadi mauliate ma di hita saluhutna pinompar ni natuatua on. Nuaeng dison hita i ma bona hasuhuton. Mandok mauliate tu Amanta Debata di naung pertua ni natuatuanta on. Jadi molo songon au mandokkon, molo hita nga martua be, nunga be saur matua natuatua on. Ndang porlu be on sitangisan. Alana jarang nama jolma songon on. Jadi holan pangidoanta tu Amanta Debata, songon nidok ni situatua, ganjang ninna aek ni bondar, tio aek ni sumur. Nunga natuatua on sitorop pinompar jala siganjang umur. Songon i ma hita tu pudun ni ari on nian pangidoanta. Lam tu sadana ma hita tu joloan ni ari on. Asa boi tapatupa angka sipaotpaotta di bagasan las ni roha dohot dos ni roha. Unang Unang adong angka na marsitugan-tuganan. I ma sidohononku tarlumobi di hamuna, angka helanami dohot borunami. Hamu do na hupangasahon hami boru dohot hela, na laho mangula ulaonta on. Sude mangkarejoi manang na sibaenon, tongtong do hupasahat hami tu hamuna angka hela dohot boru. Jadi di bagasan tingki on, nion ma hita sude na sakeluarga, songon i hata ni Tuhan do na mandokkon, ida hinadenggan ni, jala hinauli ni, molo sahundulan angka na saroha. Tusi ma dipasahat Tuhan pasupasu dohot kehidupan na ro di saleleng-lelengna ninna. Jadi on do na naeng sibuatonta, molo sada rohanta mangula angka siulaon, tusi do dijanjihon Tuhan angka pasupasu, on do na naeng sigulotonta tu joloan ni ari on. Jadi pos rohangku di bagasan tingki on, di partua ni natuatua on, ingkon jaloonta do i, ala sada rohanta di bagasan tingki on. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Pete, pete, ndang musik do, pete. Jolo hukur hami pe, ya. Lanjut, Mamang. Jadi mauliate ma. Tarlumobi ma di hita na mardongan tubu, ala sada do rohanta di parsarumatuan ni natuatua. Tarlumobi ma di hamuna hulahula nami saluhutna, santoru tu ginjang, saginjang tu toru. Songon i natuatua ni huta, pemerintah setempat, nang kepala desa, sipungka huta. Angka raja nami, angka inang soripada. Di na mangulaon hami satongkin nari, i ma di ulaon parsarumatuan ni natuatua nami on. Molo tung dia pe annon marhurang lobi hami mangulahon angka ulaon i, pos do roha nami angka raja nami, sai na ajaranmuna hami na mangulahon ulaon i laho mambaen angka denggan. Jala i ma pidang ni roha nami sian hami bona ni hasuhuton, sibotboti ma jo hami. Songon i ma acara paduahon, hupasahat hami ma tu hamu paidua ni suhut tongtong manjaha jujur ngolu ni omakta on. Olo, pinasahat ma tu bona suhut. Ise nangkaning, molo boi hasuhuton ma manjaha jujur ngolu. Oke. Santabi godang ma di hamu saluhutna, amanta raja, amanta soripada. Raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni dongan sahuta, raja ni aleale, tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula nami saluhutna. Loas hamu ma jo hami manjaha jujur ni ngolu ni manang riwayat hidup singkat ni dainang on naung saur matua on. Ia dainang tubu ma di tanggal 14 bulan 6 1948 di huta Jambur. I ma tubu ni ompung nami, Ompu Marulak Simamora, na mangalap boru ni raja i, boru Hopping dohot boru Manullang. Lima ma iboto ni dainang on, jala opat ma dainang on na marpariban. Jala nunga gabe sude pomparan ni ompung on. Ia dainang on marhasohotan ma tu bapak nami na inan, i ma tubu ni ompung nami, Ompu Dopa Simarmata, na mangalap boru ni raja i, boru Silaban. On ma na gabe bona ni ari ni damang na inan. Dua ma ompung martinodohon, Ompung Siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Silaban. Jala nunga gabe sude pinompar ni ompung on. Ia Ompung Siampudan mangalap boru ni raja i, boru Manalu. Tubuna tolu. Dua ma ibaoa, sada ma iboru. Ompung Siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Manalu, dohot boru Gorat tubuna. Tubuna ualu. Opat ma ibaoa, opat ma iboru. Jala nunga gabe sude pinompar ni ompung on. Ompung Sipadua mangalap boru ni raja i, boru Silitonga dohot boru Simanungkalit. Tubuna ualu. Pitu ma ibaoa, sada ma iboru. Ia namboru ni damang na inan marhamulian ma i tu anak ni amangboru nami marga Togatorop, jala nunga gabe sude pinomparna, pinompar ni amangboru on. Ia Ompung Sipadua na mangalap boru ni raja i, boru Silitonga dohot boru Manungkalit, tubuna ualu. Pitu ma ibaoa, sada ma iboru. Damang Siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Sihite dohot boru Simamora, tubuna 10. Lima ma ibaoa, lima ma iboru. On ma na margoar Ompu Rotua Simarmata, na marhuta di Kutacane. Jala nunga gabe sude pinompar ni damang on. Damang si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Sianturi, tubuna onom. Tolu ma ibaoa, tolu ma iboru. On ma na margoar Ompu Ropita, na marhuta di Kutacane. Jala nunga gabe sude pomparan ni damang on. Damang si nomor tolu i ma damang na inang na mangalap boru ni raja i, boru Simamora. I ma dainang na tapadopadop on. Onom ma hami tubuna, tubu ni dainang on. Tolu ma ibaoa, tolu ma iboru. Damang si nomor opat mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu. Tubuna onom. Dua ma ibaoa, opat ma iboru. Damang si nomor lima mangalap boru ni raja i, boru Sijuntang. Tubuna lima, dua ma ibaoa, tolu ma iboru. Damang si nomor onom mangalap boru ni raja i, boru Manalu dohot boru Silaban. Boru Sarunsuk, boru Manalu dohot boru Silaban. Tubuna ualu. Damang si nomor pitu mangalap boru ni raja i, boru Sembiring. Tubuna tolu. Sada ma ibaoa, dua ma iboru. Ia namboru nami, huparhuta hami ma i tu marga Pasaribu. Jala nunga gabe pomparan ni namboru on. Amang raja, inang soripada, saonari patorangonku ma taringot paianakhon ni dainang on dohot damang na inang. Onom ma hami tubu ni dainang on, tolu ma ibaoa, tolu ma iboru. Anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Hutagalung, tubuna tolu, sada ma ibaoa, dua ma iboru. Boru siangkangan marhamulian ma i tu anak ni raja i, lae nami marga Silaban. Dibasabasahon Tuhan Debata ma tu nasida sada dakdanak boru on, na gabe nini ni dainang on. Anak si nomor dua, ahu sandiri ma i. Mangalap boru ni raja i, boru Purba. Dibasabasahon Debata ma tu hami tolu dakdanak. Sada ma ibaoa, dua ma iboru. Anak si nomor tolu mangalap boru raja i, boru Hombing, tubuna lima. Baoa sude. Boru siangkangan, diparhuta hami ma i tu anak ni amangboru nami marga Silaban, tubuna opat, tolu ma ibaoa. Sada ma iboru. Boru siangkangan nunga marhamulian tu marga Bagariang, dibasabasahon Debata do tu nasida dakdanak opat, jala on ma na gabe nono ni dainang on. Boru sipadua, huparhuta hami ma i tu anak ni amangboru nami marga Pasaribu. Tubuna opat, sada baoa, tolu boru. Boru siangkangan nunga marhamulian tu marga Gulo, alai ndang adong dope dakdanak di nasida. Boru siampudan, huparhuta hami ma i tu anak ni amangboru nami marga Siburian. Tubuna dua, sada ma ibaoa, sada ma iboru. Jadi pungu ma sude pinompar ni damang on, anak parumaen, boru dohot hela, pahompu sian anak, pahompu sian boru, nini dohot nono, pungu ma sude 41 halak. Tung mansai godang do poda dohot hata na uli na denggan na pinasahat ni dainang on na uju i tu hami nang tu pinomparna, sai marbinege ma Amanta Debata na martua, anggiat di tangiang dohot pangidoan nami, asa tung anggiat sahat pasupasu tu sandok pinomparna, maninggalhon tua dohot sangap. Songon i ma riwayat hidup manang jujur ni ngolu nami di dainang on. Sai anggiat ma dijalo Tuhan pardenggan basa i di lambungna, i ma surga hasonangan salelenglelengna. Molo pe di tingki parngoluon ni dainang on adong pambahenan na hurang tu angka amang dohot inang soripada sian pomparanna, mangido maaf ma tu hamu saluhutna, nang songon i do molo pe tung adong utang piutang ni dainang on, nami on, tu hamu saluhutna, rade do hami manggarar dohot manjalosa. Sai Tuhan Debata na martua ma mangaramoti hita saluhutna. Mauliate. Ding ma hita nasa hasuhuton dison. Songon i ma pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton. Asa ison ma hita. Tarlumobi ma boru nami, tanggalan 1 nangkin, i ma boru ni damang na pitu. Dison ma hamu. Sama hamu, boru, bere, sahat tu ibebere. Songon i tanggalan dua. Boru nami Pasaribu, namboru nami Pasaribu, dohot angka pinomparna sude. Dison ma hamu namboru dohot angka pinomparmu. Songon i tanggalan tolu, boru Marmata, boru Saing, boru Nadeak, boru Malango. Dison ma hamu angka lae, angka ibotongku. Asa tabuat songon tua ni gondangta, songon tortor ni hasuhuton. Hami naeng hasuhuton dohot angka boru bere. Asa naeng manortor ma hami mangaliati natuatua nami on. Andorang so tamulai, baen ma jo gondang, alualuhon ma jo tu Amanta Debata. Gabe ma jala horas di hamuna parmusik nami. Ala nunga dialualuhon hamu amang. Marmula do na denggan, marmula do na uli. Asa huondasondasi hami natuatua nami on. Baen ma jo gondang mulamula i. Gabe ma, mauliate ma amang parmusik nami. Ala nunga dibaen ho gondang mulamula i. Asa marsomba jo hami tu situan na torop, tu saluhutna hulahula nami, na huondang hami, baen ma jo gondang somba i, asa husomba hami tu saluhutna angka undangan nami. Jadi mauliate ma amang parmusik nami. Asa huliati hami jo natuatua nami on. Asa anggiat ma songon didok ni situatua, liat panggabean parhorasan di hami saluhutna pinomparna. Asa mangaliat jo hami, asa huondasondasi hami jo natuatua nami on. Jadi caranta na mangondas, parjolo ma suhuton, sian pudi ma hamu boru nami ate. Baen ma amang parmusik nami. Ya. Ya, jadi, jadi. Siangkangan ma dulu, siangkangan ma dulu, siangkangan dulu. Lanjut. Ala nunga huliat di hami be natuatua nami on. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on di hami saluhutna pinomparna, liat ma panggabean, liat ma parhorasan. Alai parmusik nami, na jolo i anggo natuatua nami on silean poda do on. Jadi sihol roha ni angka pahompuna dohot angka pinomparna naeng marhusip jo ninna nasida tu natuatua nami on. Asa baen ma jo gondang na partusi. Jadi di hita angka boru pahompuna, tabaen gondang husip. Husiphon angka na denggan i, ompung nimmu. Oke. Oke, jadi mauliate ma di hita saluhutna. Pinompar ni natuatua on, angka pahompuna, pos rohanta nunga tajalo be angka husip-husip, angka pasu-pasu i, sai sahat ma dipinta Tuhanta tu hita saluhutna. Jadi suang. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. I ma di partingkian on, di saur matua, di inang taulung i on. Dison raja nami, raja ni hula-hula. Jongjong hami di adopanmuna. I ma na laho mandapothon hamuna. Tung songon dia pe annon raja nami di haroro nami, molo tung pe holan tangan na marsomba na boi tarbaen hami. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Songon i ma didok rohangku, jadi hula-hulangku nian saluhutna. Unang sekalian ma parna sude hurasa, dohot na di huta on. Rap ma hamu, rinding isi, atur ma barisanna hurasa. Boti, boti do hela. Artina on, pola gondang suhut dope on. Molo annon angka gondang ni nami na mardongan tubu annon ma i. Daong, dison do daba raja nami. Songon on do be jala horas. Alai, kabere. Ade be, dison do hula-hula i, tampak hula-hula raja i saluhutna. Songon i paniaran nami, paniaran nami, son ma hita sude. Olo. Paniaran nami, dison ma hita sude, dison. Asa itanda angka borunta on, helanta on. Oke, taatur ma barisan. Ndang pala boi, ndang pala boi. Markaliling boti boi, ndang pala boi. Oke. Ya. Pomparan ni ompunta si Raja Jambato dohot angka paniaran, dison ma hita sude. Na adong di desa na ualu on. Molo acaranta annon pe, molo acaranta na mardongan tubu annon pe da. Bukan ni helanta do on. Nunga marade be, raja i. Jadi di hamuna na malo nami. Oh, gabe, gabe, gabe. Naeng ro hami mandapothon ulaula nami, manomba nasida, baen hamu ma amang na hombar tusi. Bagasan tingki on nunga ro hamu hela boru dohot bere sude mandapothon hami, pasangaphon hami hulahulamuna. Hami pe nunga tung mansai las situtu rohanami angka hela, songon na nidokmuna i ndang na tois manang na holit. Hubereng hami hela, hubereng hami boru, ndang na mangholit hamu manang na martois. Songon nidok ni situatua, tinutur dangkadangka mardabuan ebengebeng. Ro hamu marsomba tu hami, marbungabunga do tangannami dibaen hamu dohot hepeng. Alani hela dohot boru di bagasan tingki on, Hami pe hula-hulamu, martamiang ma tu Amanta Debata di partua ni natuatuanta on. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on gabe na niulamuna, sinur na pinahanmuna, horas nang jolma. Molo tung na mangalului karejo pe angka berengki, sai adong ma dapotan karejo. Molo tung na mangalului rongkap pe, sai adong ma dapotan rongkap. Sai horas-horas ma pardalan-dalan, mangomo partiga-tiga. Songon i ma tamiangnami tu hamuna, helanami, borunami nang berenami saluhutna. Sian hami bona hasuhuton. Mauliate, ditambai abangku ma. Annon pe hugohi hami angka hata na uli, hata pasu-pasu. Parmusiknami. Asa huathon hami sisabe-sabe tu pargellengonnami. Bahen ma amang musik, si Raja Parna i ma bahen amang. ibebere nami. Andorang so sahat hita tu sitiotio dohot hasahatanna angka amangboru, angka bere, ala sesuai tonggo rajanta, ala tortor mangihut jambar do. Jolo tajalo ma jo jambarta, baru asa hugohi hami annon. Musikta. Oh, nga dos be roha nami. Di hamu parmusik nami. Oke, oke, oke. Naeng pasahathon songon ganti ni ilu nami hami tu dainang on. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Jadi andorang so tajalo jambarta di hamu angka pargellengon nami, adong dope sidohononmuna? Nunga be molo sian hami pargellengonmuna. Jadi songon i ma di hamu raja ni parhobas nami, raja ni parboru nami. Boan hamu ma dison upa suhut dohot ulu lengkap. Jalo hamu ma hasuhuton. Upa suhut dohot uluna, jalo hamu. Oh. Bona suhut i. Masih kupa ma sani. Ya. Jalo, Bu. Jalo, jalo. Jalo. Sarupa do hamu. Ya. Oke, suhut. Baru tanggala suhut, paidua ni suhut. Tanggala suhut parjolo. Paidua ni suhut. Tanggala suhut. Tanggala suhut, paidua ni suhut, tadi ya. Nyo, nyo, paidua ni suhut. Baru lehon hamu sasak tu panambak, panambak. Ise panambakta? Sasak dongan tubu. Di hamu. Sasak dongan tubu. Hasuhuton do tong i. Sasak dongan tubu. Alai songon on, Amang. Ala sasak dongan tubu do sasak panambak. Piringonmuna dongan tu sarkat nasida. Ya. Lehon on tu. Nga? Baru tanggala sada tu boru ni bapak na pitu. Tanggala sada. Sada ma hamu angka helada, boruda dohot bere, bebere. Iya, halasi. Oke. Hamu do tanggala sada. Sude do simatuamu. Boru ni bapak na pitu, simatuam na pitu ma. Olo. Boru ni simatuam na pitu, unga. Tanggala dua tu namboru nami ma, dohot gellengna sude si Pasaribu. Tanggala dua, nion. Nga, baru tanggala tolu tu boru nami ma, boru Marmata, Saing, Malango, Nadeak. Nga pas. Boha di hita angka hasuhuton, nga pas jambarta sude. Ndang adong na hurang. Nga, gabe jadi pe angka jambar na boi tajalo di hita bona suhut, las ma rohanta mangkalashon i. Songon i ma soara sian hami. Bona ni hasuhuton, sibotboti hami. Amang parmusik nami. Nitahu inna mual tio, minantu panuhatan, laho ba. Santabi jo ate, tortorhononta, muda do jambar on manang na. Eh? I do, liathon do. Oke. Jadi naeng liathonon ni hasuhuton i na jambar, baen amang parmusik tusi. Las padomu annon tu sitio-tio i da, Amang. Las padomu annon tu sitio-tio dohot hasahatan. Oke. sai tortor sian hasuhuton, hupangido hami ma tu hita na mardongan tubu. Bas nami baen hamu ate. Songon i ma. Annon pe. Paboaonku saotik, andorang so mandokkon hata hami, sasaotik. Sian na saroha nami na turut hami berdukacita. Boru, i ma sian tubu ni boru ni Ompu Bunga, boru Marmata. Na sian Toba, na di Panji on. Nang pe so piga hami, angka lae nang bao di bagasan tingki on. Aut sugari lapatan ni hata. Manang na adong nomor teleponmuna tu ahu. Na boi do hubunganta sude keluarga. Alai ingkon on do haroan partingkian sudena. Na turut do sude pomparan ni Ompu Bunga. Di hamu hulahulangku boru Marmata. Manang na di dia pe maringanan. Cuma posisina lungun rohangki saonari. Ndang boi pajumpang mamereng bohi ni nantulang on. Ai ngolu ni nantulangku hian dohot nantulang on. Burju do on. Mamereng-mereng hami, manopot hami sudena. Jadi, angka laengku, molo tung pe songon on dipartinjang hami, di na ro hami sian borumuna. Malas ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimuna. Gabe amang boru, jadi, gabe, gabe. Mauliate ma di Tuhan. Jadi, on pe saonari anggia lae. Bah, sada ma sirupa garung dua, sirupa ubi. Ah, mauliate ma. Songon i ma angka laengku na basa, angka tulang na lagu. Manang songon dia pe di holong ni rohamuna marlupuk hami. Mauliate ma di Tuhan, tung las do rohanami hubereng hami dison di parsaurmatuaon ni nantulangkon naung jumolo dialap Debata sian tongatongamuna, sian jolonta. Basa ma Tuhanta di ulaonta di bagasan tingki on. Hombar di adat habatahon na marpungu na liat na lolo di na mangkaholongi hita, basa ma Tuhan dipasahat ma pasupasuna i tu hita, lumobi sian angka hulahula na mangkaholongi hita na mangalehon hata pasupasu. Ampe ma i di parsabuanta tu aja baranta tu tingki naeng ro. Ampehon ni Debata Jahowa parasi roha i. Jadi songon i ma lae, nang pe songon on ro hami holan pasahathon ganti ni ilunami. Holan tangan marsomba do angka lae inang bao. Ro hami manombanomba hamuna di parsaurmatuaon ni inang baonkon. Pangidoannami. Songon i nang di hamu angka tulangnami. Unang ma marsisaritaan hita. Adong ma di tingkina muse di angka ari na uli, ari na denggan. Na boi uli sian on muse di parjumpaanta. Patupaonnami dumenggan sian on. Gabe amang boru, gabe. Songon i ma pangidoannami, babuti ma. Mauliate. Amang parmusiknami. Nga dison hami saonari laho mangkaliangi nantulangkon naung jumolo dialap Debata sian tongatonganami. Amang parmusik. Ala nga dison hami naeng songon ganti ni ilu manetek pasahathon somba ni uhumnami tu hulahulanami, tu angka laengkon, inang baongku, tulangnami dison. Babaen damang ma musiknami na hombar tusi, mauliate. Borunami, borunami, paribanmu jalo ma annon. Sian paribanmu, borunami, asa aloalo hamu. Baen hamu amang, baen hamu. Baen damang ma. Torus ma musikna i. Debata si Raja ni Ambaton parna saluhutna te. Dapot ma acara tortor te hita na mardongan tubu, sai son ma hita marnatampak. Songon i ma boru, bere, ibebere nami parna saluhutna. I ma sijalo tanggalan 4 nangkin. Asa ison ma hita. Di hita pomparan ni ompunta si Raja ni Ambaton saluhutna. Ison ma hita, ala dapot nama tortor di hita na mardongan tubu. Boru, bere, ibebere nami, tanggalan 4 nangkin ison ma hita. Taatur ma jo konsepta ate, abang ate. Ro do hami pomparan ni ompunta si Raja Barna di hita angka na mardongan tubu sian Kecamatan Sipanompu Hilir, na hadir di bagasan tingki on, di na mangadopi di parsaurmahutaon ni natuatuanta na tahaholongi on. Angka parasi doli, molo tung songon dia pe nangkiningan i na boi dipatupa angka inangudamuna, omaktuamuna, huntihunti nasida na pinasahatna i ma eme na olo marlundu dohot boras sipir ni tondi. Asa anggiat ma tong do angka ari na mangihut. Di hita saluhutna pomparan ni ompunta si Raja Barna, tarlumobi di hamu bona suhut nami, marlundu ma panggabean parhorasan di hamu na tonjoloan ni ari on. Dohot boras sipir ni tondi. Asa anggiat ma tong songon ni ompunta sijolojolo tubu na mandok, pir ma pongki bahulbahul parsamotan. Pir ma tondinta saluhutna. saluhutna, luju-luju ma na hita pansamotan, tarlumobi ma di hamu bona suhut nami. Emma tutu, dongan tubu. Laos udut tusi ma di hamu dongan tubu nami. Ala molo tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami dalan nami mangurupi hamu, i ma songon ganti ni krans bunga di parsaurmatuaon ni natuatua on. Unang ma dibereng hamu sian nilai ni siboanon na pinasahat nami. Alai bereng hamu ma di haradu ni roha nami di na mangulahon ulaon hita parsaurmatuaon ni natuatua on di bagasan tingki on. Angka parasadoli, adong do hata ni ompunta sijolo-jolo mandokkon ndang sundat pudung na so sangkot jadi balia. Ndang sundat angka somba ni uhum na mardongan tubu, baenon molo tung pe sibaenon ni tangan na so sadia. Molo tung songon i pe annon na boi tarpatupa hami di hamuna bona suhut nami. Asa anggiat ma tong tu angka na mangihut songon hata ni ompunta sijolo-jolo, anian ma pagabe na tinobotaboan. Ari ni hita ma saluhutna pomparan ni ompunta si Raja Marnagabe, asal ma tongtong hita marsipaolo-oloan. Emma tutu. Jadi songon i ma amang pande nami. Nunga langsung be nangkin tajalang be te. Ndang i, holan tapasahathon nama siluanta i. Kan nunga langsung be nangkin tasahat, asa tarbahen tingki ate. Jadi naeng pasahathon silas ni roha nami ma hami tu bona suhut nami. Asa baen damang ma gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamuna bona suhut nami. Adong do hata ni na matua mandokkon asa tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Tio ma tong pansarian di hamuna na tu joloan on, ni ari on. Ilian tu ma di hamuna ganjang ni umur dohot sitorop ni angka pinompar. Emma tutu. Asa pinantikhon hujur ma di joloan on tabian. Manang di dia pe hamu mangalangka, tinaning ni dainang na tahaholongi on, disi ma hamu tong dapotan parsarian. Emma tutu. Asa sahat ma, sahat ni solu ma sahat tu bontean tu Tigaras. Leleng ma hita mangolu. Sahat ma gabean jala horas-horas. Emma tutu. Jadi saonari pe, molo sian hami angka hula-hulamuna nga singkop be. Hupasahat hami partingkian on tu hamu angka amangboru nami, boru nami, bere nami, dohot ibebere nami. Di partuat ni, di saurmatuan ni ina nami, manang inanta, naung jumolo marujung on. Angka raja nami, adong do siluan nami, manang adong do sipatupaon nami, na tapi jo na so sadia. Molo pe na so sadia angka raja nami, pos do roha nami di tangiangmuna. Asa tu angka na mangihut i, tupa ma angka ulaon na uli, tupa ma angka ulaon na denggan. Asa boi umbalga sian i sipatupaon nami. Angka raja nami, songon dia pe sipatupaon nami, Amanta Debata ma na mangasongon i, asa gabe tu tiurna, tu dengganna, tu joloan on, lumobi ma di pinompar ni inanta naung jumolo marujung on. Songon i ma jalo sian hami boru, las ma rohamuna, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, mauliate. Gabe, gabe. Ma hami tu hula-hula nami, baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. malo nami. Naeng marhusip jo inna angka boru nami on dohot bere nami on dohot inongna on. Baen damang ma jo gondang husip i. Jadi songon i ma di hamuna bona suhut nami. Kembali ma ke tempat. Nunga puas be inna roha ni nasida angka borunta. Jadi sonari pasahat hami ma tu hamu partingkian on. Gabe do ibebere nami, martangiang tu Amanta Debata, anggiat ma tongtong ditambai di hita angka hahipason, las ni roha, gabe na niula ni tanganta sinur angka pahanpahanta di huta, asa adong pangkeonta dalanta marlas ni roha tu tingki na ro, di hita angka na mardongan tubu, na marhulahula, na marboru. Molo tung holan hata mauliate pe na boi tarpatupa hami sian hami bona suhut on, di hita pomparan ni ompunta si Raja ni Ambaton i, las ma rohamuna, asa dapot songon ninna natua-tua mandokkon, ulos ni boru Naibaho inna, tinonu ni boru Panggabean. Horas hami na manjalo bona suhut siluamuna i, hipas hamu dongan tubu nami, pargellengon nami saluhutna na mangalean. Sibogboti hami angka dongan tubu. Andorang so sahat tu sitio-tio hasahatanna i, di hamu parhobas nami, baen hamu ma jo jambar na hombar tu dongan tubu nami, boru, bere, ibebere nami. muse acara on tortor tu simatua ni boru nami. Simatua ni boru nami, Silaban Pasaribu Siburian. Rap ma nian dohot pariban nami, Purba dohot Siregar. Marpungu ma hita. Dison ro do hami sian na jadi parboruonmuna, marga Silaban. Tangkas naung binereng raja ni hulahula, i ma naung dialap Debata sian tongatongamuna, nantulang nami on. Jala di bagasan tingki on na dohot do hami turut berdukacita. Jala dison adong do hupatupa hami. Otik so sadia on annon, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma sidohonon nami sian simatua ni boru sian Silaban. Gabe amangboru, gabe. Lala asa sahali manghamauliatehon hami annon angka amangboru, hupasahat hami ma muse tu Pasaribu. Jadi, mauliate ma di Tuhan, parhorasan ma di hita. Di hamuna, raja ni hulahula nami. Dison, tangkas do dibereng hamu ro hami pamoruonmuna, i ma marga Pasaribu, nang songon i boan hami dohot angka boru nami, boru Pasaribu. I ma na mangkilala hami tulang manang lae siala parjolo naung nialap ni Tuhanta inang bao nami. Ala sisada pangkilalaan do hita, hami angka borumuna. Sianggit ma nian. Adong do hata ni Tuhan na mandokkon, tarsurat di Rom 12, bindu 12 ayat 12, didok disi: Marlas ni roha mangkirim, benget di haporsuhon, tukulhon martangiang. Na marlapatan disi, molo sai hita selalu tapingkiri saonari, boasa didokkon marlas ni roha saonari, hape adong hita on. Na nidokna disi, tulang, laengku, asa marlas ni roha hita mangkirim inang bao nami on, manang natuatuanta on, anggiat nian sahat ibana di jolo ni Tuhan. Jadi songon i ma sian hami, dison tongtong do hupapungu hami hinagodangna, hinaotikna. Anggiat ma nian, songon hata ni natuatua mandokkon, bagot na marhalto ninna, niagatan di robean. Sai horas ma hamu na manjalo, lam tu banda nami angka di halean. Jadi nang pe songon i tambai hami, anggi dolingku ma dison. Jadi, asa i amangboru, baru simatua ni boru nami ma Siburian. Mauliate ma di Amanta na martua Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi di ompung nami, dongan tubu na adong di jambur on, dohot di boru, bere, ibebere na ro dohot mangudurhon, patoronghon uduran nami. Mauliate godang di hamu angka dongan tubu nami. Jadi, suang songon i ma di hamuna tulang nami, nantulang nami, saluhutna ma hamu di raja ni hulahula nami. Di naung jumpang tingkina dapot di ombasna apala di partingkian on, di natuatua na tahaholongi, di naung paujung ariarina apala lumobi ma di partuatna di bagasan tingki on. Angka tulang, nantulang, molo sai hupaberengbereng mulai sian nantoari, uli denggan, sada di angka roha ni angka na marholong ni roha di tongatonga ni keluarga ni hamu nantulang nami dohot tulang nami di bagasan tingki on. Laos marhitehon i do dohonon nami tulang nantulang asa anggiat di pudian ni pudian ni natuatua naung jumolo pahorashon on, di hamu tulang nami nantulang nami pomparan ni natuatua on. Asa anggiat nian lam uli denggan asa lam tu tambana do di angka las ni roha di hamu angka pinompar ni natuatua inang bao nami naung jumolo on. Laos marhitehon i ma angka tulang dohot nantulang di hamu hulahula nami saluhutna. Dison hami sian simatua ni boru Siburian. Gabe, gabe. Molo tung songon on angka raja ni hulahula na boi tarpatupa hami, didok natuatua, ndang ala ni godangna inna umbahen niadophon, ndang ala ni otikna umbahen tinondalhon. Molo tung pe songon on na boi tarpasahat hami tu hamuna, songon na mangurupi di hamu angka raja ni hulahula nami. Marboa baenon ma hamu angka tulang dohot nantulang. Ndang, songon dokkon ni situatua dohonon nami, asa sititi ma inna sihompa, hodong les ni ruma. Molo tung pe songon on na boi tarpatupa hami sian simatua ni boru, sai Tuhan Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami, mardongan mauliate, boti ma. Au tinggal di Sidikalang on do. Molo pamotoanku di Sidingkalang on, apala lae parjabuon hian do dohot inang on, simatua ni anakku, na jonok patingkir-tingkir hami, simatua ni boruna. Jadi, ro au nuaeng dison simatua ni borumu, amangborumu angka tulang naposo. Tulang naposo. Apalagi nian laengku ndang huingot tulangan, pola huingot panggoarina, lae si Jorlen. Tangkas ditanda ho au tulang. Ro pe au dison, holan na paboahon. Turut berdukacita yang sedalam-dalamnya atas meninggalnya ibu kita ini, inangta on. Ate angka tulang da, jadi sai anggiat ma tumibu tarapul rohamu. Nunga saur matua inang on, marlas ni roha ma hamu, jala mardongan hadameon di pudian ni inang on. Jadi molo tung pe songon i haroroku saonnari, holan au ro tuson, marboha baenon ma hamu. Jadi dison adong huboan saotik songon ganti ni ilu manetek. Molo tung pe songon i annon pangalahona, marboha baenon ma hamu. Songon i ni situatua i ma dohononku. Jolo dititip do inna sari topa, golang-golang tong pangarahutna. Otik so sadia na boi dibaen simatua ni borumu na martinodohon tu hamu saluhutna tulang nami lae nami marga Simarmata. Sai ditambai Tuhan ma di hita saluhutna pasu-pasuna. Emma tutu, amangboru. Jadi songon i ma jolo hata sian au, sian simatua ni boru na marhahamaranggi, mauliate. Amang na malo nami. Memang kami. Ala naeng pasahaton nami ma amang sipasahaton nami. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Manjalo tu simatuana be da. Tu simatuana be manjalo. Diboan hamu do tongtong songon na niula ni tanganmuna, angka amangboru namboru. Gabe, tulang. Angka pambahenanmuna i ndang tarbalos hami molo secara materi. Alai tangiang nami angka hulahulamuna tu hamuna saluhutna simatua ni boru nami. Martangiang hami tu Amanta Debata, anggiat ma ditumpak jala dipasupasu hamuna saluhutna simatua ni boru nami, dipasupasu di partondion, dipasupasu nang di pardagingon. Gabe na niula tanganmuna di balian, sinur ni angka pahanpahanan di hamuna. Tubuan anak na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru, dapotan rongkap di angka na so marrongkap dope. Asa mangomo partigatiga, horas nang pardalandalan. Asa pinantikhon hujur di topi ni tapian, Di dia hamu saluhutna simatua ni boru nami mangalangka, disi ma hamu dapotan parsaulian. Asa tombak ni siambalon parasa ni leangleang. Horas hami hulahulam na manjalo siluan pinamuna. Horas hamu simatua ni boru nami na mangalean. Songon i ma di hamu raja ni parhobas nami. Andorang husungkun hami tortor nami dohot simatua ni boru nami, baen hamu ma jambar tu simatua ni boru nami. Hami jo tortor nami dohot simatua ni boru nami. Didok natuatua ni tahu inna mual tio binatu panuhatan laho panggianggian ni boras. Baen damang sitiotio padomu hasahatan, asa rap mandok hami tolu hali hata horas. Gora ma hulahulanta sibaen saput. Boha di hamu pariban nami, marga anak pariban on. Sauduran do hamu dohot raja ni hulahulanta? I ma ra ate. Jadi di hita hasuhuton, tong ma mangarade dison, asa tagora hulahulanta. Songon i ma nang pargellengon nami, boru nami. Asa bersedia dison manjalo boras sipir ni tondi. Jadi songon i ma husohot hami ma di hamuna. Hami ma partingkian on tu hulahula nami Simamora, boha raja nami, las sekalian do uduran sijalo tulang, soba tulang na robot. Margogo ma raja i. On pe partingkian hupasahat hami ma tu hamuna. boru. Gabe tulang. Diboan nantulangmu do huntihuntina. I ma parbue pir. Antong dohonon ma i songon hata na matua i. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, sai lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. Emma tutu. Ditamba ni raja ni amangboru. Gabe tulang. Ditamba ni ulos saput. Naung hupasahat hami na sogot huboan hami do ulos sitorop rambu. Alai andorang so hupasahat hami dope ulosnami, denggan ma hupodai hami berenami. Gabe tulang na uli. Di hamuna berenami, parrohahon hamu saotik. Parrohahon hita, hulanta, hulahulanta na mangkatai. Dison hita saluhutna. Suhut bolon, dison do. Dison hita. Unang sai adong jo i jabu. Molo ro angka tulang hulahula, dison hita. Bere, sidohononnami tu hamu. Di na paborhat na matua, sian pudi do dibere. Molo pengantin, sian jolo do dibere. Alani i, pesannami tu hamuna, dos ma rohamuna angka na marhahaanggi, na mariboto. Na paduahon muse, jalin hamu komunikasi. Biasa do hubereng antara olo do adong songon on, molo ndang adong be natuatuana, duansa gabe hurang parsaoran. Jotjot do kan na masa songon on. Alani i, di hamuna, jalin hamu ma komunikasi, boha ma songon angka na simula i. I ma pesannami na parjolo tu hamu. Olo, tulang. Na paduahon, marsiaminaminan ma hamu, marsitungkoltungkolan. Sada ma hamu tu dolok, sada ma hamu tu toruan. Asa dapot na uli, dapot na denggan tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami, tulangmuna marga Simamora. Atik tung adong inong, andorang so tapasahat dope ulosta sidohononmuna, baen hamu ma hatanta. Ba nantulang, adong sidohononmu tu berem on, tarsongon poda na uli, poda na denggan i. Di hamu angka berengku, angka borungku, dohot ibeberengku. Angka boru nang ibeberengku sude. Di na borhat i ma nion simatuamuna on angka boru, omakmuna on angka bere. Tu joloan ni ari on, ingkon mardos ni roha do hamu damang dohot hamu angka borungku sude. Molo tung adong angka na humurang na saleleng on, ingkon salpuhononmuna do i sian ganup hamu marsadasada. Ingkon mardame. Alana, molo ndang adong pardamean, hurang do pasupasu da angka bere, da angka boru nang berengku boruboru da bere. Jadi sidohononku tu hamu sude, pinompar ni omakmuna on, Ompung Silemi on. Pangidoanku ma tu hamu sude, pangidoan ni hami tulang tahe. Sandok ingkon mardame ma hamu, mardos ni roha. Burju hamu martuhan. Anggo ndang burju ma hamu martuhan, ndang tarulahon hamu dame dohot holong. Jadi i do rahut-rahut ni sude hita halak Kristen, ingkon masihaholongan asa tanda hita halak Kristen. Jala asa ro angka pasupasu na lobi godang tu joloan ni ari on. I ma tutu. I ma jo hata sian hami tulangmuna. Boti ma. Mauliate. Pasahatonnami ma i ma ulos sitorop rambu tu hamuna. Gabe tulang. Partordingna songon on ma. Gabe tulang. Tor tangitangi da. Na igoraon na tor tu jolo mangarade da. Aturhon amang. Nah. Dapoton ma sude tubu ni ibotonami on. Gabe, gabe tulang. Piga ma tahe. Maju, maju tu jolo langsung. On hata ni na matua. Asa balintang ma pagabe na tinabotaboan. Arimuna ma gabe asal ma tongtong hamu masiparoroan. Emma tutu. Di hamu parmusiknami, baen hamu musiknami. Hita ma ro da mangalap usan da, na sibuan hamu hulahulanami ma na mangalean tu bulak ingananna. Olo sian tangan. Masuk ma tu ompungku Ompu Rafita, namborungku namboru Ompu Rahul. Tu jo ma langsung na i gorana i. Bere nami, amangboru si Jepri, si Pasaribu. Ma gabe asal ma tongtong hamu masipaloaloan. Emma tutu. Amang na malo nami, baen hamu musik nami. Age pe di bagas na tariluilu hamu nuaeng, tarlobi ma hulahulanta Simamora di parujung ngolu ni angkang nami on. Dison ro do goragora ni hulahulanta angka Simamora tu hami angka boruna, i ma paribanmuna, niasan Tanjung Merawa, Siongsong Linang di huta on. Di hamu saluhutna suhuton bolon. Gabe. Pinompar do anggo hulahulanta on. Jadi dison do hami nuaeng punguan desa na ualu, Tanjung Merawa, nga i sompe sude. Nga i sompe hami sude. Jadi songon i ma di hamuna nuaeng. Kun di angka na uli na binoan ni angka hulahulanta nangkin. Adong do huboan hami nuaeng dison parbue pir. Sian hami pariban ni kaka on saluhut, sian Tanjung Merawa nang na di huta on. Hinorhon ni, tung so sadia pe nuaeng on na sogo ganti ni silua nami di parujung ngolu ni kaka on. Otik ndang sihataon, godang ndang sihiraon. I ma na songon huntunti nami pariban ni kaka on saluhut, boru sian Tanjung Merawa dohot na di huta on. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhut. Mauliate amang uda. Langsung ma ulala, ate. O, tajalo da, anak ma hita manjalo. Sisada omak do hita do, amang uda ta. Satongkin jo, mangido tingki jo hami di hulahula nami Simamora ate. Olo. Jadi songon i do hita na marpariban ate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi ro hami dison pariban sian Tanjung Merawa manang sian Kota Medan, na di rahut ni holong do. Gabe amang uda. Amang, molo tung songon on pe haroro nami di partingkian on, las ma roham da, pariban da. Olo, jadi dison adong do dipatupa hami songon siboan ni tangan nami. Sasa dapot ma songon nidok ni natuatua, sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia na boi dipasahat hami di partingkian on di hamu sudena raja ni angka pariban nami, sai Tuhanta ma na manggohi di angka pasupasuna. Mauliate ma. Jadi di hamu parmusik nami, ala naeng ro ma hami pasahat silua nami angka na marpariban. Baen ma amang musik na hombar tusi. Mauliate ma. Olo, ro hita anak. Boha, angka boru, adong dope sidohononmuna? Di hamu boru nami, adong dope sidohononmuna? Ndang be. Adong. Alai, dos ma rohanta ate. Tung sian hami ma jo parjolo. Asa tolap. Jadi mauliate ma. Ala songon nidok ni na matua. Jonok partubu, jonokan parhundul, ala nuaeng dison, Bapa. Baen ma hata. Na singkop hami baen, tulangku. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Gabe, tulang. Dison ro do hami angka tulangmuna marga Sihombing. Jadi sesuai tonggo raja na bodari, gabe, tulang, do sipasahaton nami. Alai, olo, di na ro hami mandapothon hamuna angka raja ni amangboru, huboan hami do eme na olo marlundu. Anggiat ma marlundu panggabean, marlundu parhorasan di hamuna saluhutna. Nang songon i hasangapon di pudian ni namboru nami. Emma tutu. Jala dohonon nami ma hata. Gabe, tulang. Balintang ma pagabe na tinabotaboan. Arimuna ma tutu gabe, asal ma hamuna tongtong marsigabe. Emma tutu. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Ulos na boi sipasahaton nami tu hamu, i ma sitolu lembar, baen dok roha, ba hamu ma na mameakkon. Dos ma roha ate, ilala rohangku, suhut i ma langsung ate. Sada ma tu anak, sada tu boru, sada tu pahompu, songon i ma tu anak ate. Oh, gabe, oke, gabe amangboru. Jadi songon i ma amangboru. Gabe, tulang. Ulos na marga Simamora ro tulangna marga Simanullang. I ma di partua ni inanta na sarimatua on. Huboan hami nangkaning eme na olo marlundu, marlundu ma antong di hamuna sada ni roha. Panggabean parhorasan pasupasu ni Tuhanta tu ari na naeng ro. I ma tutu, tulang. Dohonon nami songon hata ni na matua, asa pir ma antong pongki, bahulbahul ma pansalongan. Asa pir ma antong tondimuna saluhutna, sai jujujuju ma di hamuna ni pansamotan. Emma tutu. Suang songon i ma hami mangihuthon marga Simamora, Sihombing nangkining adong diboan hami son ulos panggabean tolu lembar, molo hami mandokkon raja Simarmata, hamu ma amang mameakkon, songon i ma hata nami. Alai sebelum hupeakkon hami, dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, leleng ma hita on saluhut mangolu, sahat ma hita dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Mauliate, tulang. Jolo mangarade ma jo hami, tulang, ate. Songon on ma amang. Talanjut ma asa gabe ris hita saluhutna. Aturhon ma. Ise ma na so dapotan dope. Tu bere nami ma sada, apala bere nami, tu boru Manullang. Boha, tulang? Jadi talanjut ma muse, amangboru. Hombar tu hata tonggo raja na bodari. Gabe, tulang. Laos ihut do hami na mardongan tubu, i ma hulahula parsian. Di bagasan tingki on, pasahaton nami ma i. Di ho parasi doli. Mauliate, sahat ma tu bapa ma, Ompu Altenius. Sian Simamora, hulahula parsian. Dihon hata ni na matua, Asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, manang tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Di hamu parmusik nami, baen hamu musik nami. Dohot tulangmuna, tulangta, marga Sihombing, dohot molo tung songon i pe ulos na boi tarbahen hami, so tung manarita badanmuna, tarlumobi ma partondionmuna. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni partondionmuna manjalo ulos sian hami hulahulamuna, marga Simamora, dohot tulangnami Sihombing dohot Manullang. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Emma tutu. Boha? Dohot hulahula parsiat. Jadi gabe tulang. Boha hita, sali mangalusi ma ate. Tongka masingkop i ma tabaen. Mauliate ma rajanami. Di bagas partingkian na uli na denggan on, nunga singkop sian raja i. Parjolo nangkin rajanami, tangkas do raja i pasahathon i ma boras pir, i ma eme na olo marlundu. Antong alani i ma sauduran ma hami mandok tu haumateon di hata ni boras pir sian hamuna hulahulanami, tulang rorobot Simanullang, Sihombing, dohot amangudanami, paribannami, songon i nang tulangnami nangkin parsiat. Rajanami, songon boras pir naung pinasahatmuna, asi ma roha ni natuatua tutu, songon nidok ni na matua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinami, luju ma na dali ni angka pansamotan. Emma tutu. Las huhut tusi ma rajanami, taruli do hami, jala hubereng hami do hombar di panuturionmuna, na mangarohon hami pargellengonmuna. Taruli do hami nangkaningan, i ma di ulos gabe ulos paniari rajanami. Titir jala ringgas do hami saluhutna, taruli di pasupasu dohot hata na uli naung pinasahatmuna. Alani i angka rajanami, molo sian hami mandok hasuhuton, godang dope nang sipingkirannami, godang dope angka iluilu di hatami. Toho do, gabe do dainangnami dohot amangnami, gabe maranak, gabe marboru, alai hurang dope hami angka parpinompar on. Alani i ma rajanami, pos do roha nami mangido tu hamuna, marhite na nunga tataruhon natuatua naung saur matua on, gabe taruli hami dapot panggabean, gabe parhorasan tu joloan ni ari on. Alani i ma rajanami, tu hata mauliate pe na boi tarpasahat hami, sahat ma tangiangmuna i di hamuna hulahulanami, tulangnami, tulang rorobot Sihombing Manullang, dohot raja i, raja parsiat Simamora, nang paribannami pe. Songon i ma dohononnami rajanami, manjangkon ma bahen nang partondionnami, ojak ma i di parsubuonnami, tuat di abaranami, abing ma di abaranami, asa dohononnami ma rajanami songon na manghamauliatehon, tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe nuaeng na boi manjangkononnami naung pinasahatmuna, i ma na ditarimamuna ulos panggabean, sai godang ma di hamuna saluhutna pinasuna. Songon ala nunga ro hamu pasahathon uhum i, tung songon dia pe di haroronami, ro ma hami rajanami mandapothon hamuna marsomba unduk nang simanjujung sampulu jarijari. Rajanami, holan martangan marsomba do pasahat hami, tung sude di haroronami, tung las ma hamu manjangkon hami. Songon i ma suarani rajanami. Gabe raja ni amangboru. Antong songon i ma di hita na sahasuhuton, asa borhat hita mandapothon raja ni tulangta, hulahulanta, songon i nang tulangta tulang rorobot. Asa mangarade hita angka na hombar i, tapasahat songon somba ni uhumta. Marjujur ma hita mandapothon, martitip pajojori ma sahat tu hita na marhahamaranggi. Songon i ma pandohan, asa mangarade hita. Dohot na hombar i amplop. Sekalian amplop, amang, ai di dia ho? Ho do na umboto on. Ala nunga rade angka rajanami, naeng ro ma hami mandapothon pargellengonna. Alani i amang na malonami, baen jo gondang somba i asa ro hami maniop angka rajanami. Baen amang. raja i. Gabe, gabe raja ni amangboru. Tor ro ma hamu tu uluanta. Paima hamu jo saotik. Songon dia raja ni bolon? Olo. On ma kunci ni hombung i do rasa on bah. Pasahat hamu kuncina i do. I do. I do. Nga isi kuncina raja nami, lanjut ma raja nami. Oke. Gabe ma jala horas. Borhat ma hita, borhat ma hita mandapothon. Asa pasahat piso na ganjang tu. Borhat ma hamu. Somba hamu ma tulangmuna. Sude hamu borhat. Borhat, borhat sude. Sihut hita tulangta i. I do. Tulang, sadar sude tulang da. I do. Haol umma tulang dohot nantulang. Asa mamasumasu. Alani di hamu raja ni amangboru nami. Olo tulang. Nunga taruli be hami be. Las roha nami manjalo piso na ganjang sian hamu raja ni amangboru nami. Olo tulang. Tangiang nami angka raja ni amangboru, di singkat ni piso na pinasahatmuna, hami pe tong martangiang ma tu Amanta Debata, anggiat ma tu joloan ni ari on sai dipasupasu Tuhanta ma tong. I ma tutu. Sai gabe ma na niulamuna, sinur pahanpahananmuna, tu hipasna ma hamu saluhutna raja ni amangboru nami. I ma tutu. Sehat na di pangarantoan, hipasna tinggal di huta. Tubuan anak na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru. I ma tutu, tulang. Tu bisukna ma tu malona na di bagasan parsingkolaan. Antong dohonon nami ma tong songon hata na matua i. Bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami hulahulamuna manjalo. Lam tu gandana ma di hamu singkat ni na mangalean. I ma tutu. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Ulala tulang, ala dung singkop hita, ala hamu do nangkin manjalo gondang, bela rohangku, tulang ma mangujungi. I do. Gabe tulang. Amang na malo nami. Ala nunga simpul sian hami hulahula marga Simamora. Antong tinahu ma mual tio, binahen ma tu panguhatan. Baen ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Hupasahat hami ma partingkian on tu tulang nami sijalo tulang tombuk, Silitonga Simanungkalit. On hupasahat hami partingkian raja nami. Di hita. Olo, olo. Sijalo tulang tombuk. Oh. Songon i ma raja nami, las sekalian ma sahat tu boras pir. Manungkalit. Rap dohot angka paniaran nami, dohot angka boru di bagasan partingkian on. Angka amangboru, di na ro hami mandapothon hamu. Tongtong do ndang holan songon i parro nami. Alai diihuti angka nantulangmuna do. Songon parbue pir dohot eme na olo marlundu. Hatahonon nami do songon hata ni na matua, taringot di parbue pir. Pangidoanta tu Amanta Debata tu joloan on. Pir ma tondimuna, lujuluju ma dalan ni panamotan. Emma tutu. Suang dipasahat angka nantulangmuna, siboanon nami maradophon hamuna, lumobi ma amangboru nami marga Simarmata. Songon i ma. Mauliate tulang, alai sali mangalusi ma nunga hami tulang di angka pandohanmuna. Mauliate. Lanjut tulang i ma. Alai mangihut ma tusi. Di bagasan tingki on, diboan nantulangmuna do songon ulos sangkot. Gabe tulang. Ulos panggabe. Godangna 18. Alai patorangon nami ma taringot di panjaloon ni on ra asa huhut annon parrohahon hamu. Tinggil-tinggil hita da. Parjolo tubu ni amangboru nami on onom. Gabe tulang. Tor mangarade dison. Anak. Parrohahon hamu, patop-patop hita. Gabe tulang. Ala naeng borhat ma hami laho pasahathon ulos panggabe tu angka anak ni na pinabus nami on. Baen ma musik di hami, segala puji syukur hanya bagi Tuhan. Hita ma ro da mandapothon tulang. Jadi, mangihut ma muse tu tubu ni lae nami na pitu nai. Lanjut ma tulang. Jadi songon i ma di hamuna amangboru nami. Molo taringot di ulos, i ma ulos panggabe di bagasan partingkian on, dalanta ma i martamiang tu Amanta Debata. Asa marhite di pangidoan ni hami lumobi ma tulangmuna. Ya, dipasahat ma pasupasuna, lumobi ma di hamuna saluhutna pinompar ni amangboru nami, lumobi ma pinompar ni namboru nami naung jumolo saur matua on. Songon i ma songon suara sian hami laho tu hamuna amangboru nami, mauliate ma. Songon i nama cara tulang, ai didok rohangku songon on ma. Asa sasiali mangalusi ma annon hami didok roha nami, bala adong do dongan tubumuna sijalo tu dongan tubu, simanungkalit didok rohangku songon i ma, pasahat hamu ma. Oke, mauliate. Pasahat hami ma muse partingkian on tu dongan tubu nami. Angka amangboru. Gabe tulang. Molo ulos sian hami. Gabe tulang. Konsep do da. Gabe tulang. Konsep. Dokkon raja i ma. 12. 12. Alai masih ajar-ajaran hita amangboru da. Olo tulang. Na olo do hami tulang. Pinompar ni namboruhon. Molo tung hurang pe ahu mangkatahon on, boi masipahan hita. Gabe tulang. Dokkon raja i ma. Sada ma on tu tubuna anak parsagoman. Sada tu tubuna anak parsagoman. Sada ma on tu boru parsagaman. Sada tu boru, gabe tulang. Na patoluhon, tu pinompar ni tu tubu ni namborungku. Oh. Di hamu pomparan ni namborungkon. Ro do hami mamboan ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma ganjang barita gabe, ganjang barita horas, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Emma tutu. Asi roha ni Amanta Debata, asa mangkirap ma sian dao manjou sian na jumonok. Asa tubuan anak angka na so tubuan anak, tubuan boru ma antong angka na so tubuan boru. Emma tutu raja nami. Na so marhasohotan, sai dapot ma angka rongkapna. Angka amangboru, tung songon i pe parhitean nami pasahathon pasupasu. Songon hata ni na matua ma dohonon nami, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, asa pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma antong dalan ni angka pamangan. Emma tutu. Amang na olo nami, baen hamu musik na laho sitortoran nami. Berangkat hita mandapothon tu raja i. Berangkat hita mandapothon. Tauduti ma tulang, pitu nai ate. Olo, olo, amangboru. Masuk ma jo bapa udangku, Ama Restu. Pasahat hami, pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Baen gondang na hombar tusi. Sete jo. Gabe. hata ni boras pir nang taruli do hami nangkin di tamiangmuna dohot di hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna. Hulahula nami sijalo tulang tombuk. Raja nami, sahat ma tamiangmuna i, sahat ma pangidoanmuna i. Tangkas do raja nami, molo hami pargellengonmuna on, taruli do hami ni dapot do hagabeon dohot hatoropon. Las udut tusi ma, mangido masihol dope hami angka raja nami di tamiangmuna, di angka hami pomparanmuna, na hurang dope hami di dalan sijaman ni tangan. Alani i ma raja nami, tung gomos ma pangidoan nami tu hamuna, tangkas ma hamu raja nami, tulang nami sijalo tulang tombuk, mangido tu Amanta Pardenggan Basa i, asa saluhutna boi hami pajoloonmuna angka raja nami, boi pasangaphon hamuna di angka ulaon na marhadohonan. Raja nami, songon dia pe di haroro nami, holan tangan marsomba, unduk nang simanjujung raja nami, so tung manarita angka tondimuna. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Mauliate, mauliate. Antong. Tapadenggan jo barisanta isi. Ala nunga uli do di angka tulangta di na manjalo di haroronta. Taparade dirinta ro hita marsomba tu tulangta. Hombar ma nangkaning, lengkap ma dison sombasomba dohot singkap ni ulos, amplop. Lot mangihut ma dison. I ma aek na tio di tulangta sijalo tulang tombuk dua. Dohot parjambaran di hamu pande parhoas nami. Tong ma parade hamuna. I ma sijalo tulang tombuk. Ala naeng borhat ma hami mandapothon tulang nami sijalo tulang tombuk, Silitonga, Simanungkalit, baen amang gondang somba i. I do tasaor. Oke. Lanjut tu tulangta Simanungkalit. Tulang Simanungkalit. Dapat oke. Boha tulang, nga hera disi, boha do tulang? Mauliate ma. Hubereng hami ni ma marhite pangidoanta di bagasan tingki on, dioloi Tuhan ma annon pangidoanta. Las lumobi ma di hamuna pinompar ni namboru nami on. Gabe ma hamu saluhutna, gabe na niulamu. Dapotan pasupasu ma hamu sipasahaton ni Tuhanta tu joloan on. Songon i ma soara sidohonon nami manghamauliatehon saluhutna boli ni angka pambahenanmuna tu hami. Songon i ma angka raja ni amangboru. Simpul ni raja i ma. Songon i ma di hamuna parmusik nami. Tinau ma ninna aek tio binahen tu panguatan laho pangenggean ni boras. Baen ma di hami sitiotio laos padomu tu hasahatan asa hudokkon hami tolu hali horas. Jadi songon i ma ate. Pak Dian dison na ro sian Medan. Parjolo pasahat hami mauliate godang tu Tuhanta, ala diiringiringi hami berangkat sian sogot sian Medan, boi sahat tuson dalam keadaan sehat, tak kurang apapun, boi marpungu dohot punguan saur matua dison. Jadi punguan saur matua, parjolo hudokkon hami na ro hami bagian perwakilan, kebetulan nantoari tong marulaon angka marujung ngolu donganta, gabe waktu terlalu singkat. Jadi sahat gabe sian perwakilan Siborongborong, Balige, Logoboti, Porsea, Siantar, ala ndang boi halak i ro, nga mulak hali parjolo. Jadi on ma hami na sian Tarutung dohot na sian Medan. Jadi mauliate ma tutu, boi hami sahat tu inganan on di na mangihuthon acara ulaon adat di na parjolo dialap Tuhanta inang sian jolomuna. Jadi na tong do hami dohot marhabot ni roha. Sude do hita pada saatnya akan berangkat. Siapa yang duluan, siapa yang belakangan, hanya masalah waktu. Hansit lungun dirasa hamu, alai yakin do hami, on ma na terbaik na dibaen Tuhan tu hamu, nang tu inang. Jadi di pudian inang on, sehat-sehat ma hita sude, tarlumobi hamu, hamu na marhaha anggi, na mariboto. Jadi di pudian inang on, sahata, sahata ma hamu sude, boi dipaborhat hamu inang on tu tano parsitonkinan. Jadi nang pe hami dison pasahathon annon sesuai dengan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga. Pasahat hami tu hamu annon, nang pe sian angka dongan sudena, sada ma annon Samuel ma. Alai di tingki on dohononku do tong na so boi hadir direksi. Ala lagi di perjalanan. Jadi ma Samuel gantina. Jadi molo tung songon i hata sian hami, ba sehat-sehat ma hita tu joloan ni ari on. Di pudian ni ari on boi hita marpungu muse di bagasan las ni roha. Molo mulak pe hami annon, sai togu-togu Tuhanta ma hami nang hamu na tinggal dison. Songon i ma hata sian hami, tambai angka dongan. Jadi dison pe hami pasahathon anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga. Mauliate ma. jo jambar tu dongan saulaon ni anakkon nami on. Amang parhobas nami, lean hamu ma jo jambar tu dongan saulaon ni anakkon nami on. Jadi songon i ma angka amang ate. So tung hombar mulak hamu, jolo marsipanganon ma hita angka amang da. Ya, jalo hamu ma amang, jalo hamu. Horas, horas, horas. Jadi hupasahat hami ma tu huria sesuai dohot tonggo raja, ro ma hamu inang pangula ni huria nami. Di hita bona hasuhuton dison ma hita, ala naeng paborhatonta ma inanta on tu inganan pariadan parsatongkinan i. Ya. Bulung bagak, bulung bagak. Unang ditutup sude da. Unang ditutup sude. Oke. Dekat dong. Mauliate ma di hasuhuton, asa tarbuka acaranta di sakramen kudus di bagasan jolo ni jabu, asa tapasahat inganan tu inganan parsatongkinan i. Marhite hita, banyak perkara yang tak dapat kumengerti. Yesus Tuhan, mauliate ma di Ho Tuhan, mauliate ma di Ho. Di bagasan hubason Tuhan, nunga dapot nami da Tuhan. Ima na naeng pardalan nami ma inang na tu inganan parsatongkinan i na hupade di Ho Tuhan. Alani Tuhan di bagasan tingki on pasahat hami saluhutna keluarga demi keluarga. Nang saluhutna untangan nami di bagasan tingki on. Lehononmu ma las roha di bagasan ngolu nami ganup marsada-sada. Acara demi acara di bagasan tingki on ale Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho. Tiroanmu Tuhan, marhite-hite hikmat na sian Ho i. Saluhutna ulaon nami di bagasan tingki on, hupasahat hami ma tu adopan. Ho ma Tuhan na memimpin sian mulai sahat tu na paujungkon sahat nari. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Pujion nami ma Ho di bagasan ombas on. Na manongtong ma Ho tu ro di saleleng ni. Haleluya. Amen. Biasa, na pasahathon kesatuan ni kaum ibu. Mangkatahon manang na songon dia, tangkas ni pangkatahon manang na songon dia di sini rohanta. Manang na songon dia pe annon i, jalo ma i, baen na denggan di ulaonta sadari on. Songon i ma jo hata sian kaum ibu. Jadi, tu hamuna bona ni hasuhuton dison, ro hami saruas ni Tuhanta, saruas ni SDI Soka. Jadi songon i ma na dohot hami turut berdukacita. I ma di parlao ni inang na tahaholongi on. Di songon on pe haroro nami, tarlumobi di huta Sipasaribu ma na mangihuthon huria ni Tuhanta i, ate Pasaribu. Jadi, otik so hita i tu punguan ama. Tetap tapartahanhon do, adong do hata Batak na mandokkon yang sedikit itu adalah indah. Artina otik pe hita, molo di Tuhanta balga do i, molo gabe hita na uji pasangaphon goar ni Debata. Tung songon on pe hami Pasaribu, di haroro nami, mamasumasu ma Amanta Debata, anggiat ma tu ari ari na mangihut, dibahen Tuhanta di hamu angka penghiburan, dohot hatop ma sian hamuna angka holso ni roha. Diapuli Tuhanta ma rohamuna, tarlumobi keluarga saluhutna di pomparan ni keluarga ni Simarmata, songon i ma songon hami. Jadi molo las ma rohamu, songon hata ni natua-tua parrohaon nami, asa sititi sihompa golang-golang pangaraukna, otik so sadia nunga pinasahat nami sian na so sadia na tabentuk di huria GKPS Soka, Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Otik, tung pe hata las ma rohamu ate. Sa, tu hamuna. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, oleh persekutuan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus berfirman, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya." Amin. Sesungguhnya saatnya akan tiba dan sudah tiba bahwa orang-orang mati akan mendengar suara Anak Allah, dan mereka yang mendengarnya akan hidup. Berbahagialah orang-orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini. Sungguh, kata Roh, supaya mereka boleh beristirahat dari jerih lelah mereka, karena segala perbuatan mereka menyertai mereka, dan Ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi, tidak akan ada lagi perkabungan atau ratap tangis atau dukacita, sebab segala sesuatu lama itu telah berlalu. Amin. Mari kita berdoa. Haleluya. Terima kasih, Bapa yang baik. Kami bersyukur firman-Mu sungguh menguatkan kami. Sungguh, Tuhan, ibu yang kami cintai ini sudah Engkau panggil kembali ke pangkuan Bapa di sorga. Engkau sudah menyediakan tempat bagi dia. Dan kamilah yang hidup sekarang ini, Tuhan, tinggal menunggu waktu panggilan yang Engkau nyatakan dalam setiap pribadi. Biarlah firman yang sudah kami dengar, kami baca, kiranya menjadi kekuatan di tengah-tengah kami yang mendengar pada saat ini. Terlebih keluarga besar dihiburkan oleh kekuatan Roh Kudus, sehingga mereka memiliki pengharapan di dalam Tuhan. Terima kasih Bapa, sebentar lagi kami dengar firman-Mu, kiranya firman Tuhan ini menjadi kekuatan bagi kami. Di dalam nama Yesus, haleluya. Amin. Akan bersama-sama mendengar firman Tuhan sebelum kita akan melanjutkan pekerjaan ini. Kita akan kembali membahas 2 Timotius pasal 4 ayat 6 sampai dengan ayat yang ke-8. Demikianlah firman Tuhan. Mengenai diriku, darahku sudah dicurahkan sebagai persembahan, dan saat kematianku sudah dekat. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil, pada harinya, tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya. Puji Tuhan. Ya, terlebih firman Tuhan ini, ya, diuntukkan kepada kita, tapi keluarga besar, ya, yang saat ini bersama-sama mendengarkan firman Tuhan. Ini adalah perkataan Paulus, di mana saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Kenapa Paulus berani memperkatakan sedemikian sampai dia mencapai iman yang tinggi di dalam Yesus Kristus? Bagaimana dia bisa mengalami sesuatu hal, sekalipun dia punya latar belakang yang benar-benar, ya, sangat-sangat tidak layak, karena dia adalah seorang yang brutal, tidak mau menerima Yesus, dia menjadi penjahat, dia menjadi seorang pemberontak, tetapi di akhir hidupnya, ya, dialah orang yang diperlukan Tuhan. Tujuh, kita ulangi, ya. Dikatakan ada tiga hal yang Paulus terima dan mereka mampu bahwa dia sudah menerima dengan yakin bahwa bagiku mahkota kebenaran itu sudah dikaruniakan di hadapanku. Ya, itulah masa akhir. Ayat yang ke-7 dikatakan, pertama, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Saudara, dan yang kedua, dia sudah mengakhiri pertandingan yang baik. Dan yang kedua, aku telah mencapai garis akhir. Artinya tidak setengah-setengah dia mengikut Tuhan. Ya. Dia berikan seluruh kehidupannya untuk memperjuangkan nama Tuhan, mengikut Tuhan, hidup dalam pelayanan kepada Tuhan. Ya, tidak sampai di ujung hidupnya, di akhir hidupnya, dia tidak pernah mau mengalami yang namanya, tidak takut yang pernah mengalami kematian. Dan yang ketiga, dia memelihara, inilah yang paling, ya, kita mau andalkan, kita minta kepada Tuhan untuk hidup kita sekarang ini. Dia memelihara iman. Ya, aku telah memelihara iman. Saudara, ketiga hal ini perlu kita minta ke hadapan Tuhan. Dia sampai mencapai, ya, dari start sampai finish, dari memulai sampai akhirnya. Dia tidak tanggung-tanggung pelayanannya kepada Tuhan, karena dia tahu bahwa segala sesuatu yang mereka kerjakan untuk Tuhan tidak kembali dengan sia-sia. Demikianlah kita yang hadir pada saat ini, keluarga besar, ya, keluarga Bapak Pasaribu, keluarga ibu kami, ida kami, ya, keluarga besar Bapak Simarmata almarhum, ya, Ibu Boru Simamora almarhum. Ya, dos rohamuna itu keluarga besar, tidak ada satu yang menjadi untuk kita mampu berhasil dalam menjalani hidup ini tanpa menyerahkan hidup kita dengan sesungguhnya kepada Tuhan. Biarlah Tuhan yang menjadi andalan, ya, di dalam Benita Siabuki, 474, Ingkon Jesus do rohangku. Bisa so ditutup dulu. Mari kita akan tundukkan kepala sekali lagi. Tuhan, kami menyerah ini, di mana sebentar lagi kami akan melepaskan jenazah untuk menuju tempat perhentian sementara. Biarlah Engkau memberikan penghiburan oleh kuasa-Mu, Roh Kudus, buat keluarga yang kami tinggalkan. Terlebih firman ini kiranya bertakhta di dalam hati kita, memberikan harapan dan pandangan yang baru, sehingga keluarga ini secepatnya dihiburkan, dikuatkan oleh kuasa-Mu, ya Roh Kudus. Terima kasih, Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus yang menciptakan tubuh, roh, dan jiwa. Roh Kudus memelihara keluar masuk. Amin. Adong di hita sian 449, sian sombot tu silang ni Jesus. Ayo, boleh tutup. Ayo, boleh tutup. Masa tidak kami tutup mata. Sian sombot tu silang ni Jesus, ingananku. On do tu sanda. On do tu sanda. Ya. Hati-hati ya. Oke. Ah, pas banget. Ereng, kiri. Oke, mantap. Oke. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. Daging on do gabe bangke jala ingkon do malangke. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Mari kita sama-sama mendengar firman Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Alfa dan Omega, kami melepaskan dan meletakkan jenazah almarhum, almarhumah ini di tempat peristirahatan ke dalam lingkungan naungan Tuhan Allah yang Maha Kuasa, Tuhan yang mati dan Tuhan yang hidup, serta pemelihara segala yang ada. Haleluya. Amin. Ditabur dalam kebinasaan, dibangkitkan dalam ketidakbinasaan. Ditabur dalam kebinasaan, dibangkitkan dalam kemuliaan. Ditabur dalam kelemahan, dibangkitkan dalam kekuatan. Tiba-tiba, pada waktu sangkakala terakhir berbunyi, semua yang mati dibangkitkan di dalam keadaan yang tidak dapat binasa, dan semua yang masih hidup akan diubahkan dalam sekejap mata. Sesudah yang dapat binasa mengenakan yang tidak dapat binasa, yang dapat mati itu mengenakan yang tidak dapat mati, genaplah firman Tuhan Allah yang tertulis, "Maut telah ditelan dalam kemenangan. Hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu?" Haleluya. Akulah kebangkitan dan kehidupan. Barang siapa yang percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya. Lalu aku melihat langit yang baru dan bumi yang baru, sebab langit yang pertama dan bumi yang pertama telah berlalu, dan laut pun tidak ada lagi. Aku telah melihat kota yang kudus, Yerusalem yang baru, turun dari sorga, takhta Tuhan Yesus Kristus. Lalu aku melihat suatu takhta putih yang besar, dan Dia yang duduk di atasnya. Dari hadapan-Nya lenyaplah bumi dan langit, dan tidak ditemukan di tempatnya. Dan aku melihat orang-orang mati, besar kecil, berdiri di depan takhta itu. Lalu dibuka semua kitab, dan dibuka juga semua kitab lain, yaitu kitab kehidupan. Dan orang-orang mati dihakimi menurut perbuatan mereka, berdasarkan apa yang ada tertulis di dalam kitab-kitab itu. Maka maut menyerahkan orang-orang mati di dalamnya, dan mereka dihakimi menurut perbuatan masing-masing. Lalu maut dan kerajaan maut dilemparkan ke dalam lautan api. Itulah kematian yang kedua. Dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis di dalam kitab kehidupan itu, ia dilemparkan ke dalam lautan api. Haleluya. Mari kita sama-sama berdoa. Haleluya. Keluarga, keluarga Bentano. Tinggal. Tinggal ma dia, dia mi nang selamat jalan ma dia. Si ai, si ai, si Larai. Jangan, Abe. Jerusalem, kota mulia, Ho ma amang musik na hombar tusi. Bona tulang nami Manalu, hupangido hami tulang, sai masuk ma hamu nian dohot bona ni ari nami Silaban, mambahen partingkian hita angka raja nami. Boha, harus tulang. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Alai do pangidoan nami na bodari tu raja. Ba, dohot ma hulahula parsiar na marhahamaranggi. Alai manang na songon dia pe annon, sian bona tulang, sian bona tulang, bona ni ari. Baru pasahat hami, pasahat hamu tu hula tarsian. Songon i ma. Songon i ma. Olo. Musik na partusi, asa hutomutomu hami haroro ni bona tulang dohot bona ni ari dohot hulahula Manalu. Boru nami, boru nami. Jadi mauliate ma di hamuna bona tulang nami Manalu, bona ni ari nami Silaban, siala rade ni rohamuna angka tulang raja nami, laho mangadopi gokhon dohot joujou nami di parsarumatuaon ni omak na huhaholongi hami on. Angka tulang, angka nantulang. Molo tung songon i pe penyambut nami di haroromuna, di pogu ni alaman nami on, las ma rohamuna angka tulang. Tulang na basa, di gokhon nami na sihol do hami di angka poda dohot tangiang sian hamuna bona tulang dohot bona ni ari. Nuaeng pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu asa tangiangkon hamu hami asa gabe anak na hasea, angka anak na pinupusmu on. Parjolo ma tu bona tulang nami Manalu. I ma, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita, di hamu amangboru nami. Tarsingot di haroro nami, di na binoan ni angka nantulangmu. I ma eme na marlundu manang boras pir. Asi ma roha ni Amanta Debata, maldundu ma panggabean di hamuna, maldundu parhorasan di pudian ni namborunami naung tataruhon tu pardalanan parsatongkinan i. Emma tutu, Tulang. Dohot muse boras pir, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu, julujulu ma dalan ni pansamotan. Emma tutu, rajanami. Jadi songon i ma, amangboru. Gabe, Tulang, gabe. Tarsingot di tonggo raja, di tamban i, tolu lembar ma ulos sian hami bona tulang. Olo, Tulang. Jadi inna rohanami, ala bona tulang do hami, molo sada ulos i, boi ma hupeakkon hami tu gelleng ni namboru naung saur matua i ma sada, na dua nai hamu ma mameakkon. Oke, ai dia nangkin, atur. Laho pasahathon ulos gabe ma hami tu angka berenami on, bahen sitortorannami. Jadi songon i ma, mamereng tingki hita, molo pe adong hata pasupasu, jolo pasahat hami jo muse tu bona ni ari. Gabe, gabe, raja. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, di hamu rajanami, Raja Simarmata. Di haroronami nunga masisautan hami hita angka na denggan i. Taringot di angka eme na olo marlundu na pinasahat ni paranami sidoli. Di marhite i di tonggo raja na bodari tolu lembar sian hami. Hamu ma na mangaturhon, amang. Ndang huboto hami pe mangatur sian. Gabe, gabe, gabe. Mauliate ma. Jadi songon i ma nang di hamu anak ni angka na humpus hami. Las sian rohanami di haradeonmuna laho manjangkon hami angka hulahulamuna. Molo pe songon dia na boi tarpatupa hami songon ulos gabe, dalan ni pasupasu ma on dohonon ni Debata tu hamuna saluhutna angka pinompar ni anak nang borunami. Songon i ma sidohononnami. Jadi songon i ma tu hamu amang na malonami. Naeng pasahathon ulos gabe ma hami tu angka anak ni ai na humpus hami. Baen damang ma jolo paborhat hami dohot uninguninganmi. Jolo boha baen. Parjolo ma siangkangan ma, marturut ma torus. Masuk, masuk. Olo, asa sada. Olo, asa hupasahat hami tu tolu nai manalu kan. Oke, oke, oke. Jadi hamu do umbotosa sian na marhahamaranggi do, sian Bapa Martinodohon. Bapa Martinodohon ma tong. Jadi mauliate ma. Atur ma Bapa Martinodohon manalu da. Jadi hombar tu angka naung tasisapakati di tonggo raja, di haroronami, patuduhon las ni rohanami, manang na turut berdukacita, hubuat hami do tongtong songon di tonggo raja tolu. Jadi didok roha angka amangboru, hamu ma mameakkon i. Gabe, Ompung, gabe. Jadi songon i ma parmusiknami. Baen ma sitortoronnami di bagasan tingki on asa hupasahat hami ulos. Tauduti ma raja nami, ala adong nangkin hulahula angka parsiajar si Manalu. Lala sada manghamauliatehon hami annon di angka haroromuna. Santabi jo ompung, satongkin asa hutangkasi ate. Molo di panggoraon nangkin sian hulahula, sian anu ma, sian parsiat. Didok rohangku Silaban si Manalu kan, manang Manalu Silaban do tahe. Jadi didok rohangku songon on, holan Manalu do nuaeng on kan. Molo Silaban annon parpudi dope ate. Alana sahali panggoraon do hami, sahali panjaloan, sahali pambahenan do hami. Olo, Silaban ma annon muse. Gabe ma, sada ma hosa si Manalu, sian ompungku halak si Arjo. Baru sian si Manalu muse hulahula naposo, sian bapaudangku si Arjo ma. Ya, gabe ma, mauliate ma. Laho pasahathon ulos sangkot hami tu angka bere nami on, ba sitortoran nami sian ende huria iban. Iya. Jadi, antar sama maka pasahathon hata pasupasu ate, aduh, sumarhata ate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarsingot di ulos sangkot na hupasahat hami tu hamuna, asa sangkot ma na uli, sangkot ma na denggan di pudian ni iboto nami, na saur matua i. Asi ma roha ni Amanta Debata di hamuna, tarlumobi ma di hamu bere nami, hami samboan tulang, pangidoanku tu hamuna angka bere nami baoa. Ba, ninna rohangku, molo di na paborhathon na tuatua songon on, ingkon dos do rohamuna. Nunga? Jadi songon hata ni umpasa ma sidohonon nami tu hamuna, balintang ma pagabe na tinataboan. Asi ma roha ni Amanta Debata, asal tongtong hamu masipaolooloan. Emma tutu. Asa sahat solu sahat tu bontean di Tigaras. Nunga hupasahat hami ulos sangkot, sahat ma horas saur ma tu panggabean. Emma tutu. Ala huboto hami tano pangarantoan do hamuna, napuran tano-tano, rangging masiranggongan. Tung badanmuna pe sude pinompar ni namboru nami padaodao, tondimuna ma sigomgoman. Songon i ma hata pasupasu sian hami. Tondinta ma sigomgoman. Jadi. Ai do sarupa di tondi ni halak i ma sigomgoman ai. Oh, benar. Tulang bona ni ari, marhitehite las ni roha nami, naeng ro ma hami nian mandapothon hamu, laho marsomba hamu bona ni ari, bona tulang, dohot hulahula ni parsiat. Alai pe tung songon dia pe annon dalan nami marsomba angka raja nami, molo tung pe holan jarijari 10 pasampulu sadaon simanjujung, ro hami mandapothon hamu, las ma rohamuna angka raja nami. Padenggan hamu ma barismu, asa ro hami laho marsomba hamu angka tulang nami. Di hita bona ni hasuhuton, asa ro hita mandapothon angka tulangta, nga taboto be nangkin ate. Nga taboto nangkin panggoaran nasida sahat tu hulahula parsiat nangkin si Manalu manang na piga, da? Nunga? Amang parmusik nami. Asa. Ya. Iboan ma sude da, dohot jambar, ate. Jambar bona tulang, somba na gok, bona ni ari, somba na ranga, dohot hulahula na marhahamaranggi nangkin tolu nai si Manalu. Amang parmusik nami, asa ro hami laho mandapothon tulang nami, bona tulang, bona ni ari. Baen ma amang musik na hombar tusi, asa husomba hami angka tulang nami. Dohot angka mual na tio nangkin ate, dohot hamu ma. Siu, siu, siu. Siu angka bona tulangta i. Siu tulangta i, siu. Bona ni ari bonca. malo nami. Ala nunga singkop hami marsaor di bagasan dame dohot las ni roha dohot angka ianakhon i. Asa tinahu ma i tio minatu panuhatan laho pangenggan ni boras. Baen damang sitiotio, padomu tu hasahatan, asa tolu hali hami mandok horas. Jadi partingkian on hupasahat ma tu hulahula parsiat di hami, Hutagalung Purba Sihombing. Ro ma hamu raja nami, songon hulahula parsiat sian bona na mamak on. Hamu hulahulanta. Parjolo Hutagalung. Parjolo ma Hutagalung. Baru Purba. Baru Sihombing. Langsung tapasahat ma tulang boras putih. Marga Simarmata. Di haroronami amangboru, huboan hami do emere na marlundu di partuat ni namborunami naung tapataruk i. Marlundu ma hamu panggabean, parlundu parhorasan. Emma tutu raja nami. Songon pandohan ni natuatua ma, eme sitambatua ma inna parlinggoman siborok. Tuhanta ma na martua, sude ma hita diparorot. Emma tutu. Songon hata ni parbue pir angka na iboan ni angka inongmu ito. Pir ma to pongki balubal parsalongan. Pir ma tondinta sudena, lujuluju ma dapotan. Emma tutu raja nami. Ditamba ni amangboru. Huboan hami do ulos sesuai na tonggo rajanta i. Gabe, gabe. Pos ma roham. Alai sebelum so pasahat hami jo amangboru, adong jo sidohononku saotik jo hata tu borungkon. Gabe, gabe raja nami. Jadi tarsongon on boru. Ho parumaen ni amangboru on, ho siangkangan. Nang pe naung dialap Tuhan laengki, tong do mongko huida. Jadi partuat ni simatuam on, na pos do rohangku. Na ingkon paoneoneonmu do sampe selesai tu ujungna. So tor mulak ho ito. Tarlumobi hubereng na saleleng songon sipasaribu baonmon, mansai loja do. Boha ma na mangurus natuatua. Dos rohamuna do angka hamu na marhahamaranggi. Holong hata na denggan i pe marsogot dohot hamu tu sipasaribu on da ito dohot lae da. Jadi tarsongon i ma. Jadi ditamba ni ito dohot hamu amangboru nami Simarmata. Huboan hami ulos sitorop rambu on. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna di bagasan tingki on. Alai molo ulos on, molo parhitean nami do na laho mangampehon on dalan tu hamuna, Tuhanta do na mamasumasu. Na boi sihatahonon nami ulos sipasahaton nami on amangboru, sada do. Molo tu boru nami ma na dua nai, amangborungku ma mangatur. Ndang dohot tu beremu? Daong. Molo tu boru nami ma. Oke, i dia sinangkin. Atur dua nai bo. Jadi songon i ma, antong santabi jo amangboru. Tu pahompu ma inna sada. I ma tu beremu. Olo. Oke, sannai ma, sannai. Na laho pasahathon ulos sitorop rambu ma hami, ulos na ganjang tu pargellengon nami on. Baen hamu ma na hombar tusi. Alap hamu ma da, alap hamu. Songon pandok ni hata pasupasuon ma sipasahaton nami amangboru tu pargellengon nami on saluhutna. Gabe, raja nami, gabe. Jambula ni sipaganding ma inna, toruna i ma pandingdingan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, luju-luju ma, sai tiur-tiur ma angka pansarian. Emma tutu raja nami. Pasahat. Jadi, ala naung sahat gora-gora ni hamu amangboru nami tu hami marga Purba. Songon hami mandokkon parjolo mauliate godang ma di Amanta Debata di ulaonta sadari on. Di partuat ni iboto nami. Marhahipason hita saluhutna. Hamu pe bona ni hasuhuton tongtong marlas ni roha marhahipason. Anggiat ma di partuat ni namboru nami. Asa gabe nangkok di hamuna parsaulian nang parhorasan nang hagabeon. Gabe. Molo taringot tu huntu-huntu ni angka nantulangmu. Hata ni hahana do hata ni anggina. Gabe tulang. Nunga dihatahon dahahang nangkaning molo taringot di huntu-huntu ni angka nantulangmuna. Tarsongon on amangboru, andorang so hupasahat hami hata tangiang, hata pasupasu, hata na uli tu hamuna. Ala adong do songon parhitean nami hulahulamuna mangurupi tangiangmuna tu Amanta Debata, anggiat dipasahat Amanta Debata i pasupasuna i tu hamuna. Tarsongon on ma amangboru pardalan ni ulos na huboan hami parhitean ni tangiang nami. Sada ma tu hela nami. Hela, hela. Hela nami, las i ma tu pahompu nami. Oke, nga dia. Hatahon hami hata na uli hata tangiang. On parhiteon do hela da, dohot hamu angka bere nami ulos on. Gabe, gabe. Anggiat ma songon torok ni rambu ni ulos on, torok ni pinomparmuna tu joloan ni ari on. Di sada ni rohamuna, di na manjalo ulos parsaurmatuaon ni iboto nami apala tingki on. Amang na malo nami, asa hupasahat hami ulos torok rambu on tu angka hela nami dohot iboto nami. Baen damang. Boha, adong dope sidohononmuna raja nami? Hulahula nami Purba, so pasahat hami tu hulahula nami. Olo, olo. Jadi ima amangboru, ima na boi tarbaen hami songon hulahulamuna marga Purba. Gabe, adong do hata ni natuatua songon mangurupi tangiangmuna. Asa songon nidok ni hata ni natuatua ma hata umpasa dohonon nami. Asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop di dolok na Purbatua. Pininta ni ulaonta sadari on diparsaor ma tu on iboto nami. Di pudianna, di hamu sude pinomparna. Tubuan anak diri ma hamu, tubuan boru torop, tangkas ma i donganmuna sahat tu na saur matua. Emma tutu raja nami. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Asa horas ma hamu saluhutna na tinggal di huta, tu horasna nang angka na di pangarantoan. Emma tutu. Sahat solu, sahat tinogu tu bontean. Nunga sahat tapataru ito nami tu dolok na timbo i. Di pudianna leleng ma hamu mangolu jala sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Emma tutu raja nami. Hupasahat hami, hupasahat hami tu hulahula nami Sihombing. Jadi songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami. Gabe, gabe tulang, gabe. Mauliate ma di hita, tarlumobi di Tuhanta Debata na mangalehon hahipason. Boi dope hita marsiadopan di bagasan partingkian on. I ma naung jumolo marujung ngolu, i ma namboru nami Ompu Remi boru, Ompu Remi boru. Jala nunga tapataru tu paradian parsatongkinan i. Di siala ni angka amangboru, dison hami hulahulamuna marga Sihombing, tarlumobi ma tu helangku dohot tu borungku, on ma hami angka bapakmu, omakmu, nang simatuam. Maksudhu disi molo tung mangkatai pe jo hami saotik sian hulahula Sihombing tu hamu helangku dohot borungku, songon on. Selama on ndang hea hutanda ho ito, ndang hutanda hami ho. Alai marpos ni roha do hami di bagasan tingki on. Nung marujung ngolu namboru i, didok rohangku nian, sada hamu tu dolok tu toruan mangalului angka ampabagala lomak na naeng sipasahaton ni Tuhanta tu hamu. I do sipangidoan nami tarlumobi ma tu hamu na dua, helangku dohot borungku di bagasan partingkian on. Asa tung sada rohamuna, tarlumobi ma di hamuna sude pomparan ni namborungki. Jadi bagasan tingki on, ro do hami angka hulahulamuna dohot nantulangmu mamboan eme na olo marlundu. Gabe, gabe tulang. Anggiat ma songon hata ni na matua, pir ma inna pongki, bahulbahul ma inna pansalongan. Pir ma tondimuna, julujulu ma di hamuna angka dalan pansamotan. Emma tutu raja nami. Emma tutu. Sesuai tonggo rajanta, raja ni amangboru. Nantoari ulos na boi hupasahat hami sian hulahulamuna. Tolu ma. Songon on ma nian dalanna. Gabe, gabe raja nami. Sada ma tu helangku, sada ma tu pahompu nami, sada nai pe angkon amangboru ma. Bersiap hita, ate. Siap. Ulos sangkot. Asa sangkot angka na uli, sangkot angka panggabean, tarlumobi ma parhorasan di pudian ni namboru nami di angka pomparanna. Songon i ma. Hitehite ulos na ganjang na pinasahatmuna, asa anggiat ma tongtong ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hami angka pargellengonmuna on angka raja nami. Singkap ni haroromuna las roha nami laho mandapothon hamu angka raja nami. Songon nidok na matua na mandokkon, ndang sundat inna pulung atik pe so sangkot jadi palia, ndang sundat pasahaton uhum tu simatua atik pe pambahenan na so sadia. Molo tung holan tangan marsomba pe hami mandapothon hamu angka raja nami, las ma rohamuna manjangkon di haroro nami. Amang parmusik nami, asa ro jo hami laho mandapothon hulahula nami simatua nami on. Baen ma amang musik na hombar tusi di hita ate, asa tasomba angka simatuanta. Dipersiap ma boru nami ate, boan hamu ma aek na tio i tu simatuanta. Songon i raja ni parhobas nami. Jambar tu simatuanta asa pasahat hamu. Baen amang musik na hombar tusi. Ro do hamu dalanmuna marsomba, ndang holan marsomba di bagasan tingki on. Tamba ni i, diboan hamu do angka sipalas ni roha tu hami. Ro do hamu mamboan angka sipalas ni roha na dipatupa ni pamarenta i. Sai tambai Tuhanta ma di hamu angka amangboru. Las ni roha gabe na niula. Sai sinur ma na niulamuna di balian. Angka partigatiga, sai lamu angka tu lansarna ma angka pargellengonnami angka na di kota. Dohot angka di pardalandalan amangboru. Sai tambai Tuhanta ma di hamu angka ganjang ni umur dohot las ni roha di bagasan tingki on, tarsongon i ma sidohononnami amangboru. Gabe, gabe rajanami, didok rohangku rajanami. Ala hamu do manjalo mula ni gondangta, hupasahat ma tu raja i, jalo hamu ma hasahatan dohot situtuona i, asa sahat panggabean, sahat parhorasan tortorta di bagasan tingki on. Mauliate. Di hamu parmusiknami. Ala naung sae hami masigabegabean dohot sihorasan dohot pargellengonnami on. Tinahu inna mual tio nibaen tu parsungatan. Baen ma sitiotio pasada tu hasahatan. ma jo, gora ma jo. Tu hulahulanami Parsiat Sihite, Sianturi, Pasaribu, Silaban, Tambunan, Pandiangan, Nababan, Sitinjak, sahali masuk ma hamu rajanami. Raja Simarmata. Horas ma tutu di hamuna hulahula nami. Di bagasan partingkian on di ari na uli di ari na denggan on torop hita angka hulahula ni Raja Simarmata na ro i ma na mamboan eme na olo marlundu. Sai anggiat ma antong dipasupasu Tuhanta ma di nasida marlundu ma hasadaon marlundu panggabean dohot parhorasan dohot sijamaon ni tangan. Didokkon na matua ma i pir ma pongki bahulbahul ma i gabe pansamotan. Pir ma tondi ni nasida sai tiurtiur ma dalan ni angka pansarian dohot angka pansamotan. Tambai hita amang angka i do. Antong mauliate ma. Jadi songon i ma amang. Di bagasan partingkian on ro do hami sian hulahula marga Sihite. Hulahula Parsiat do tahe? I do, Parsiat. Hulahula Parsiat, sai anggiat ma tutu sian angka tangiang tu ari na naeng ro. Asa tamba hagabeon, asa tamba hatoropon umtorop sian on muse hulahula di pomparan ni Raja Simarmata tu ari na naeng ro ate. I ma tutu. Na naeng pasahathon ulos na marrambun ma hami, boha ro do bere nami? Pos ma rohamu raja nami. Tu bere nami ma nian sada amang. Aturhon ma amang. Pe dohonon nai ma songon hata ni na matua. Asa pangkat ma inna hotang na tubu di borobian, manang di dia pe hamu mardalan mangalangka sai disi ma hamu dapotan pansamotan. Emma tutu. Hupasahat hami ma annon ulos sitorop rambu on, sahat ma solu sahat ma tu bortian. Leleng ma hita saluhutna mangolu sai tongtong ma hita sahat tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Pasahat ma. Musik. Musik. Lupa tulang on manjalo musik. Manjalo tulang musik ni. Asa ro hami mangalap ulos nami. Langsung, buat tulang musik, tulang. Ya, tulang. Lanjut ma muse tu hulahula nami sian Turi. Sian tulang. Nunga ro hami dison hulahula Parsiat marga Sianturi. Emma tutu. Nangkaningan adong do huntihunti ni angka natulangmuna, i ma eme na olo marlundu. Anggiat ma tong marlundu di hamuna panggabean parhorasan. Asa dapot ma songon nidokkon na matua, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, luhut ma tong hita diparorot. Emma tutu. Laos songon i ma di tonggo raja di pangkataion na bodari. Molo sian hami hulahula Sianturi, tolu ma ulos sian hami. Gabe tulang, gabe. Boha, marpanungkun hami. Tu namboru nami ma sada. Mauliate. Hera hubege hami ro do bere nami. Ro. Sada ma tu bere nami. Sada nai hamu ma mangaturhon. Gabe ma tulang. Asa dapot ma songon nidokkon ni na matua. Ganjang aek ni bondar, tio aek ni sumur. Nunga siganjang pinompar dainang i, umganjangan ma di hamuna di angka na umposo. Emma tutu. Asa pasahaton nami ma ulos on tu bere ni Sianturi, amang parmusik nami. Baen hamu ma tortor sitortoron nami. Baen amang, baen amang. Pasahat hami tu hulahula nami Pasaribu. Pasaribu. Molo hata eme na marlundu sada hata ma hami nangkiningan i. Gabe tulang, gabe. Jadi saonari sesuai tu tonggo rajanta, tolu ma ulos lehon nami. I do tutu raja. Sada ma tu lae nami dohot iboto nami. Ba hamu mangatur dua nai. Mauliate ba. Ma hami tu pargellengon nami. Baen hamu ma na hombar tusi. Olo, ro ma hita manjalo ulos sian tulangta. Silaban. Amangboru hulahula Silaban. Gabe tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nangkin di joujoumuna nunga ro hami angka raja ni amangboru. Nunga sahat hami tu pogu ni alamanmuna on di jolo di jabu na marampang na martua on. Sai dilehon Tuhan ma di hamu angka tu joloan on angka hahipason ganjang ni umur. Raja ni amangboru, di haroronami, i ma naung saur matua namborunami sian tonga bagas on, i ma naung tangkas tataru tu inganan parsatongkinan i. Di siala ni i, raja ni amangboru, gabe tulang, huboan hami do eme na olo marlundu, parbue pir, dalannami do i martangiang tu Tuhan i, anggiat dilehon Tuhan disahaphon pasupasuna tu hamuna saluhutna pinompar ni amang namborunami naung saur matua i dohot tu hamu angka haha maranggi saluhutna. Emma tutu. Jadi on pe songon eme na marlundu i nangkin, dalannami martangiang anggiat ma antong marlundu ma antong panggabean i, ima tutu, sitorop pinompar ma hamu saluhutna jala sehat-sehat. Parbue pir, songon na didok situatua, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondi ni hamuna saluhutna, julujulu ma dalan ni pansamotan. Emma tutu. Ditamba ni di tonggo raja, adong ma tambana raja ni amangboru, i ma ulos. Gabe, gabe tulang. I ma dalan sitorop rambu. Jadi ninna rohanami amangboru, ala gabe, ro do ra namborunami ate. Ro, ro tulang. Jadi tusi ma sada, na dua nai hamu ma miangkon raja ni amangboru. Dison do nangkin, nga i nangkin amangboru i, si Pasaribu Bapak Sepan. Hombar tusi asa hupasahat hami sitorop rambu tu angka amangborunami. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Mauliate ma tutu di Tuhan lumobi di keluarga Simamora na marhabot ni roha. Digokkon joujoumuna angka amangboru, ro do hami naeng keluarga Tambunan. I ma songon na mamenuhi gokkon ni namborunami on. Dison namboru, ro do hami keluarga Tambunan. Gabe tulang. I ma songon na mamboan nangkin nga dihatahon be boras pir dohot eme na olo marlundu. Nunga, nunga raja. Di sada ni namboru, di sesuai tonggo raja nangkining, tolu do ulos na borngin. Na parjolo sada ma i tu itonami Ompu Eljon. Ompu Ado. Aturhon ma si amang. Gabe tulang, gabe. Uduti ma tulang. Tu bere ma, ma. Tu pahompuna. Pahompu. Na patoluhon hulala, nga hamu amang mangaturhon. Jadi boti ma. Hulala, dison ma di las dibaen hami hata ni pamasumasuon ate. Gabe, gabe raja nami, gabe. Mauliate ma di Tuhan songon hata ni pamasumasuon. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hamu keluarga ni Simarmata. Emma tutu. Jadi hata pamasumasuon ma sidohonon nami. Binsar ma nian mata ni ari di parhutaan ni Tumpak Debata. Tung di dia pe marhuta hamuna keluarga Simarmata, manumpak ma Ompunta Debata di hamuna gabe jala horas. Emma tutu. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe asal hamu masipaolooloan. Emma tutu. Sahat solu sahat ma tu bontean. Sahat leleng ma hita mangolu huhut horas-horas. Emma tutu. Songon i ma di hamu pande nami. Asa naeng baenon nami ma naeng ulos sitorop rambu. Baen amang, baen amang. Hupasahat hami tu hulahula nami Pandiangan. Bona suhut. Dison ro do hami songon hulahulamuna Pandiangan. Gabe, raja nami, gabe. Nangkaning i ma di siala naung saur matua natuatua na tahaholongi on, molo songon sidohonon nami tu tarlumobi tu hamu angka ianakhonna, boi ma nian songon dos ni rohamuna sadari on, dos ni rohamu tu nang tu angka joloan ni ari. I ma tutu, tulang. Songon sipangidoon nami. Songon nangkaning diboan angka inanta do songon sesuai tonggo rajanta na bodari, diboan hami do songon ulos sangkot, bilangna tolu lambar. Jadi molo pangidoan nami nian, huboto nami i ma i salambar. Gabe, gabe raja nami. Molo na dua lambar nami, na suhut nami, suhut i ma mangaturhon. Gabe raja nami, gabe. Mauliate. Musik, musik na nama tulang. Songon panimpulina dohononku ma songon hata ni umpasa, balga inna tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sopo. Nunga gabe saur matua be inanta na tahaholongi on, sai gabean ma, ganjang umuran ma di hamu angka pomparanna na umposo. Emma tutu. Uduti hami ma, sahat ma tu raja i na baban. Di punguanta, di punguan ni saur matua. Dison ro hami sian hulahula, parsiap manang pangolian marhahamaranggi na baban. Raja ni hasuhuton, songon tonggo raja na bodari tangkas do hita marsipaoloan tolu lambar do. Olo, raja nami. Alai molo salambar angka suhut nami, ala ro do hubereng hami, iboto nami manang namboru nami, tu nasida ma sada. Pos ma rohamu raja nami, huatur. Molo na dua nai, tangkas ma hamu ma mangatur. Gabe, gabe raja nami, masuk, masuk jo amangboru Siriris. Baen damai amang, asa adong tortoran nami laho pasahathon ulos panggabeon. Baen amang, baen. Jadi dohonon nami ma songon hata pasupasuan. Gabe, raja ma na uli ni. Asa balintang ma pagabe ni tabotaboan di pudian ni inanta naung saur matua nangkin naung tapasahat tu padapada satokinan i. Manang di dia pe hamu tong mangalangka, tongtong ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Mauliate ma, pasahat hami tu protokol. Hupasahat hami ma tu hulahula nami Sitinjak. Tutu rate. Yang parnai. Oh, gabe. Songon i do angka hulahula. Pos ma. Jadi songon hami hulahulamuna i ma hulahula parsiap naposo, marga Sitinjak manang si Raja Sonang. Angka amangboru. Gabe, gabe raja. Sesuai tu tonggo raja, olat ni tolu do ulos tahatai. I do, i do. Di roha nami nian, ulosan nami di hamu sude. Gabe. Alai ala tonggo raja, i do na tahalashon. Songon i ma sidohonon nami. Jadi ulos on tipis do. Jadi ulos on ulos ni badan do di hamu. Molo ulos ni tondimuna, martangiang ma hami tu Amanta Debata. Asa tanganna na gok pasupasu mambahen ulos ni tondimuna. Asa tu pengpengna na matua saur matua, tu simbur magodang angka na metmet, tu bisukna angka singkola, jala tu torokna ma pinomparmuna saluhutna tu joloan on, i ma sidohonon nami ate. Emma tutu. Jadi anggo taringot tu aha nangkin, Horas, pir ma nang eme na marlundu, nga sisada hata hami. Nga sisada hata. Jadi so pasahat hami ulos on. Pasahat hami. Mambahen ulos ma hami tu boru nami asa. Atur hamu ma. Baen hamu ma na hombar isi. Jadi, baen ma so i. Molo aturan ni ulos on, pangidoan nami. Sada ma tu hela nami. Jadi, songon na pinipulina hata umpasa sidohonon nami manang sidup-sidupan ni natua-tua. Asa horobos tingko tanduk ma inna sapang na ualu, parbutuha mangalillit, parmata mangalualu. Di balian do manggagat, jala di huta do anggo marngalungalu. Hata na uli do sian hami, angka amang dohot angka inang. Molo hata pasupasu, Amanta Debata ma na mangampehon tangan na tuamuna na gok pasupasu. Emma tutu. Horas gabe. Ala nunga dibiai hamuna di saluhutna holongmuna marhite ulos uhum margelleng i. Di bagas partingkian on, ro ma hami mandapothon hamuna saluhutna hulahula nami. Alai holong on raja nami, molo tung pe ro hami mandapothon hamuna, holong marsomba sampulu jarijari, pasampusadaon simanjujung. Raja nami, ndang na manglidakhon harong hami, alai didok na matua, ndang sundat pulung nang so sangkot jadi palia, ndang sundat raja nami sipura ni uhum, nang pe sipatomuon nami na so sadia. Antong raja nami, naeng ro ma hami manomba-nomba raja i, pos do roha nami, mangarade ma raja i. Ba raja nami, mangihut ma dohot aek tio, dohot mangihut ma tu pande nami, nami. Asa borhat hami manomba hulahula nami, paborhat hami marhite uneng-unenganmi. Sinur nami na hamuna tu ari na naeng ro, laos dipasahat hamu tu hami mual tio dohot pagori ni sipanganon. Sai anggiat ma tu gandana angka pansarian dohot angka pansamotan di hamuna pasupasu ni Tuhan. Ima tutu, raja nami. Asa martambatamba di hamuna las ni roha. Dohononna i ma songon hata ni na matua, asa bagot do na marharto, lodok do na marrobean. Horas ma hami saluhutna raja ni hulahulamuna manjalo, martambatamba ma di hamuna bona ni hasuhuton nami. Ima tutu. Boha, hita tambai dope hata on. Sahat-sahat ni ma raja nami. Antong na marona. Sahat-sahat ni solu ma i sahat ma tu bontean. Leleng ma hita saluhut ma na mangolu, sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Ima tutu. Didokkon na matua, tinahu aek tio binantu panuhatan, denggan ma ibaon laho panginggan di boras. Baen damang ma sitio-tio horas, padao ma tu hasahatan, asa hudokkon hami tolu hali horas. Horas, horas, horas. Tingki on, tarlumobi ma di hamu suhut nami. Suhut nami, didok roha nami nian, ala rinding hami dison, bege hamu. Ala rinding hami dison, rinding ma nian hamu jongjong laho mangadophon hami. Ala dison do sude suhi ni paradatanta. Rinding ma hamu laho adophon nami. Tangiang hita ma. Boha baenon raja nami, nga songon i sampe sadari, alai na uli ma dison ma hita. On nama panimpuli. Sasahat tu na uli na denggan i. Baen. Tortor raja. Mauliate. Mauliate ma, nunga huida hami di parborhat ni na tua-tua na parjolo tapaborhat i. Tarida ma songon hata ni na matua na mandok, asa silaklak uruk-uruk, silaklak aek las Toba. Dakdanak huida hami ndang marungut-ungut. Tung sude do marlas ni roha. Ima tutu. Di siala ni, di hamuna pinompar ni dainang i, naung jumolo tapaborhat. Sai anggiat ma tutu, songon hata ni na matua, sada hamu songon daion aek, jala unang mardua hamu songon daion tuak, asa dapot sian hata ni angka hulahula dohot pasupasuna, asa tongtong ma ampunmuna i tongtong martonga ni bagas. Asa simpulon nami ma hata nami, asa balintang ma pagabean na tinabo-taboan. Ari muda gabe huida hami, tangkas sian do hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma i sahat ma di Tigaras. Leleng ma hita mangolu jala tongtong ma diramoti Debata. Ima tutu. Songon i ma jo hata sian na matua, hata pe, hata tambai. Roha nami na mardongan sahuta. Tung sadia pe annon na boi hupatupa hami, ndang ala ni godangna ditinggalhon hamu ala godang diaek hamu. Molo pe tung songon i, sai anggiat ma on na gabe dalan nami mangurupi hamuna. Tonggi ma on tu gula, jala ansim ma on tu sira, manang na songon dia pe na hutupa hami i, las ma roha ni badan, tarlumobi ma di tondimuna. Ima tutu. Songon i ma jo soara sian na tua-tua. Hata pe, hata tamba ma. Termasuk di paradatanta adong tabaen saringkat disi. Ro do hami de. Ima mangadophon hamuna. Jala hubereng hami ulaonta sadari on. Anggiat ma martanda di hamuna angka pinomparna na tininggalhon i tu na hinan. Songon i nang angka tu boruna, tu sude hamuna gelleng ni iboto niba na tapaborhat sinangkiningan. Songon dos ni rohamuna na hubereng hami sadari on, na manjalo pasupasu hamu marhite ulaonta di bagasan sadari on. Sian angka hulahulamuna raja dohot angka dongan tubumuna. Songon i nang dongan sahuta, huida hami tiur do rohamuna jala di patudu ari on do tiur. Anggiat ma tutu asi roha ni Tuhan. Ampe ma sude na pasupasu i dijalo rohamuna. Ima tutu. Asa songon hata ni bayo tung na maniru pe mandokkon. Asa, anu, Dok raja i ma. Sahat-sahat ni solu ma inna i, sahat tu bontean, huida hami, sai songon sadari on ma hamu marsipaolooloan, saur ma hamu sude gabean, jala mamora hata on hata. Tamba ma on sian dongan sahuta dohot angka paradaton. Sahat ma. Nga las roha, nga singkop be sude ulaonta apala di bagasan sadari on. Sesuai kesepakatanta, adong do dipatupa saringkatta songon berupa anggaran dasarta, songon ganti ni ruma-ruma ni natuatua on. Tung songon dia pe annon i na hupasahat hami laengku, las ma rohamuna, naung dos ni rohanta do mambaen i. Sidok boti ma jo hami sian anggota saringkat, sidok boti hami, mauliate. Asa borhat hami pasahathon di bungka ni rohanami na mambantu bona suhutnami on. Hami marpangidoan na olo boto hami, tong do paragama inang naung jumolo tapataru tu inganan parsatongkin i. Baen damang jo sian lagu huria, Sai Hutuju, unang tarhambat dalan ni marsogot. Olo, i ma tong. Sai Hutuju. Mauliate ma di hamu bona suhut nami. Amang bona suhut nami, hami pe songon hata nami na parjolo i, ala sisada ina do hita di na paborhathon inanta naung tu inganan parsatongkinan i. Ndang mengharap hami. Alai ala adong do dipatupa hamuna dison, bona suhut nami, anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta di angka na niulamuna, gabe na niulamuna sinur papanan. Ima tutu. Torop nama pomparan ni inang naung jumolo tapatarutu. Ima tutu. Songon i ma soara sian hami. Didok roha nian. Singkop i raja, ima. Ima. Amang na malo nami. Parapat do panatapan, balige pangalapan aek tio. Padomu ma amang hasahatan, baen damang ma sitiotio. Aceh Kota Adipura. Bengkok. Salpu ma sian hami na lungun tu joloan on. Desira tu barisan Bengkok. Songon i ma pangampuon sian hami bona ni hasuhuton, sibotboti hami. Barisan Pinasa. Adong. Lae nami, ate, lae nami, asa padimpos hamu ma jo siluan ni angka hulahulanta sude.